E i se taimi o muamua ona faalautele atu lea o sa matou faafeiloai, ae o lenei lava laolao i le toe taumafai atu o le siufofoga o le taeao fou i ana polokalame masani e tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia o le agaga fiafia lena ina ua aumai foi e le Atua le malosi ma le ola, a o lenei laolao matagofie, ia e toe faaauauina ai lava le agaga lea o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou e ala i ana polokalame. Sau se itula o muamua, ona matou pai atu lea i faigata o lo tatou atunuu o Samoa i ona paia ma ona mamalu. Ia ae se i o tatou ave muamua viiga o le Atua e saga viia ai pea lona mamalu ma lona silisili ese i mea uma tatou te fai. Tatou tapuai atu la i le Atua i sona viiga. O lea ua toai taunuu mai le tatou faigamalaga i le masina o Oketopa. Ua toe lava o ni nai itula ona tatou aulia lea o le Aso Sa lona lua o le masina. A o le Aso Sa foi lea ua atofaina na amataina ona fuafua mai e le au misionare o e sa o latou avatuina le talalelei i lo tatou atunuu. Ua faailogaina la o le Aso Sa e se i aumai ai i fafo mai i totonu o manatu o tamaiti, mea sa aoaoina ai i latou e faiaoga Aso Sa ma o latou faifeau i tala o le Tusi Paia, tala o le faaolataga iā Iesu Keriso ma ana aoaoga. O le aututonu lea na mafua ai ona ae le tofa i misionare i na ona po, faatasi ai ma toeaiina o le Ekalesia, se i fai se aso e faapitoa mo le fanau, se i o latou tau tatala mai ai i polokalame na aoaoina ai i latou tala o le Tusi Paia. Ua oo mai lava la i ona po nei, o lo o faaauauina pea lea vaega. E ui lava la e faapea sa pumoomoo lona amataina i lena vaitau, ona o se tofa sa liuliu i ai e toeaiina ma misionare i le Ekalesia La Mosa i ona po o le aofuaga o le Ekalesia i Samoa, ae e le i gata ai i ina le pumoomoo o le lotu lea ua faaigoaina o le lotu a tamaiti. Ma ua faasopolia pea, ua amata ona pue mai e nisi o Ekalesia Kerisiano, ma o se ata lelei lea ata, o se faataitaiga lelei tele foi lea, auā o le finagalo lena o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia aua ne i laitiiti pe faapumoomoona le talaiga o lona finagalo. Ia ola tagata uma, e oo lava foi i le fanau. O se fiafiaga ma se mitamitaga i loto uma o tagata, mai lava i le aumatutua seia oo lava i tamaiti meamea, pe a tapenapena ma sauniuni i lea aso. O se aso tele i lo tatou atunuu o Samoa. O le aso e toonai faatasi uma ai au aiga. Po o ai lava le teine e nofo tane mamao, o ai le tama e faiava i le isi itu o le motu, e taumafai lava e saili se avanoa e vaai ai i lona aiga ma asiasi i ai. Ave i ai tamaiti. Aisea? E le gata la o le taua o le lotu na fatu ai e misionare ma le au toeaiina i na ona pou, ae o le agaga lea, ina ia potopoto faatasia aiga. O le isi mau o le Aso Sa lea, e amata ona tapena atu meaai ina ua uma le toanai o le lotu tamaiti o le tausaga lenei, e tapena atu ai i ina meaai mo le faiga o le lotu tamaiti i le isi tausaga. Taua ia o manatu e faasilisili ma faataua ai ona o fanau. O le isi lava upu o le tatou atunuu ua masani ai, o au o matua fanau. A o le itu lilo lava la o le tapenaina o le lotu, ina ia amata ona aoaoina le fanau, a o iti o latou tausaga ma o latou ola i ala faakerisiano i le finagalo o Iesu. Amata ai i ina ona tautatala. E le gata ia matala o latou laulaufaiva e tautau le finagalo ma le suafa o Iesu, atoa ai ma mea silisili ese na faia e le Atua, e ala ia latou tauloto e tapena mai totonu o tusi eseese o le Tusi Paia. A o le agaga mautū lava ma le agaga sili ona taua o lenei Aso Sa, ia nofo fale i finagalo ma loto o tamaiti, pei lava o le upu, a o ao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le toe tea ai. Lea la ua tatou tapena ma sauni atu foi la i le lotu tamaiti o lenei tausaga. Ia, o le agaga lava ia, ia tutusa le mafi tapena i le itu i fafo, ae silisili ai ona loloto le tapenaina o le loto o le tamā ma le tinā, ina ia mafai ona maua sina lesona o se tauloto a lana tama o le a fai. Aua ne i tau ina ia fiafia ua mafai ona maua lelei upu o le Tusi Paia na taulotoina e lana tama, po o lona atalii, po o lona afafine, a ia silisili ona faalogo ma le manino po o le a le feau o lo o aumai e le tauloto a le atalii ma le afafine. O le itu sili lena ona taua. Ia ona alo loa lea i nisi lava tulaga o tapenaga o le Aso Sa. Ae avea ai foi la lenei avanoa taua ua maua e avatu ai faamanuiaga tauala atu i lou nei auauna faatauvaa, e avea ai ma sui o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou, e faamanuia atu ai le Aso Sa o le fanau i tamaiti uma lava o Samoa. E le gata o lo tatou atunuu i Samoa i Sisifo ma Sasae, a o fanau foi i fafo mai o lo tatou atunuu, vaega eseese o le lalolagi o lo o tapena ai le lotu tamaiti i lenei tausaga. Ia manuia tele le Aso Sa o tamaiti 2021. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. O lau afio lava na e fetalai. Tuu tamaiti ina ia pai atu ma ia pai mai foi i ai lau afio. Aua le vavao ia te i latou. E le itiiti le taua o ia upu na e fetalai ai Iesu. E tusa lava po'i pe ua matou matutua ua avea i matou ma tagata matutua, ae itiiti lava lo matou ola faale-faatuatua. O lo o tamaiti pea lava o matou lagona ma manatu i mea o le talalelei. E le itiiti le agaga faafetai le Alii e ona o le loto fuati ifo na e faaosofia ai auauna i la le talalelei anamua na tapena ai lenei aso. Ae faafetai foi i manatu o tamā o le Ekalesia, ua o latou le faapuumoomooina lea finagalo ma lea loto na musumusuina ai e le Agaga o le Atua, tamā o le Ekalesia anamua. Ae ua faamamaina o latou loto ma talia le faalautele o lea tapuaiga e ala i fanau. Lea ua pepese ma vivii ai Ekalesia eseese o lo matou atunuu. Faafetai. E matagofie. E logo leleia mea uma e tapena e lau afio mo i matou o tagata. Faafetai ona o lea aso, ma ua matou faatalitali pea i ai, ina ia oo mai. A o le agaga maualuga le Alii e, ina ia e tapena ai ma o matou loto. Faamolemole ia i matou o le a faalogologo i le feau o le a folafolaina mai e le fanau. Ia o matou maua se aoaoga taua i le latou faasoa mai ma le latou aoao mai ia i matou i upu o lau Afioga Paia. Faamolemole le Tamai. O i matou lava ua masani i le tapenaina o lea aso sa. Tele lava ina o matou lilifa i mea o le tino nei, e ala i ofufou mo le fanau, e ala i meaai e tele o le a tapena. Faamolemole le Tamai, ia aua ne i o matou faamuamuaina ma faasilisiliina ia vaega. Ae o le a se faasoa mai ma se aoao mai a le fanau ia i matou, o i ina e tatau ona, tatau ona mamafa i ai la matou tilotilo ma lo matou tapenapena e faatali mo lo latou aso sa. Ia le Alii e, ua e silafia mea uma lava. E le asa lava foi ni faalavelave tutupu e ono faamanualia ai tapenaga o le aso sa o le fanau i nisi o aiga. O matou tuuina atu le matou tatalo le Tamai, alofa ma ia e laveaiina fanau uma lava a ou tagata, aemaise o le matou atunuu o Samoa, ina ia aua ne i liua le fiafia i le tapenaga o lo latou aso sa i se aso sa faanoanoa mo i latou. Faamamao ese e lau afio ni puapuaga a o ni mala e ono tutupu faafuasei, ina ne i vaemanua ai le fiafia o le fanau. Fesoasoani mai oe i o matou loto i lenei aso, aemaise o le matou aga atu i le aso sa taua mo a matou fanau, ina ia laveaiina i matou mai faaosoosoga a le o lo o leaga, ma ia tapena filemu ai o matou loto, ina ia moni la latou valaau e valaauina ai i matou, e matou te tapuai ma faalogo manino i la latou faasoa ma le aoao mai. Mea ua sese ma aleu ai i matou i le palefeagai ma lau afio le Tamai, faamolemole se ia e faamagaloina i matou uma. Fesoasoani mai a matou galuega tau faaiuiu o lenei aso, vaivai ma valelea i matou, a o la ua fio e te musumusuina o matou loto ma faasoa mai iā i matou a mea faigaluega, e mafai ai ona tino mai a matou feau ma auaunaga mo se viiga o la ua fio. Ia ona nā la matou tatalo ma le olega ua ala atu iā Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia, tau ia ina ia logo malie i le faafofogaaga a lo tatou Atua. Ia, ia la tatou tapuaiga e amataina ai la tatou mafutaga i lenei aso. Tautua a le siufofoga o le taeao fou e pei ona masani ai. Ia, ae alo maia o autou auauna masani foi nei o le a tatou mafuta atu i lenei fa itula o soefuaina ma susuga foi i le aoao o le faatonu o lo o tai le soa i lenei afiafi. Ia, o le a tatou mafuta atu, ia ae o le agaga faafeiloai i lo outou paia ma lo outou mamalu, sa ma faigata o lo tatou atunuu i ona tafa tetele e tolu, o ona paia e pei ona masani ai, nuunuu atu, tau ina o matou avatu se faafeiloai e faatalofa aloaia atu ai i lo outou paia Samoa, o e ua mafai ona o matou vaaia i le Facebook Live, ia ae tainane foi o le YouTube. Nisi foi o lo o faaaogaina apps eseese, o lea ua tatou mafuta ai i lenei aso. O le agaga fiafia ina ua pule faasoifua le Atua i lo outou soifua manuia, lea ua tatou feiloai fiafia ai i luga o alaleo e pei ona tapenaina e le au atamamai i nei ona po ua faigofie ai ona o tatou feiloai. Talofa, talofa, talofa lava. 4 itula, lea o le a tatou mafuta ai ia i le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa e pei ona masani ai i aso Faraile taitasi, ia ma la outou auauna lenei o le soifuaina o le a tatou mafuta atu ai. Ae tumau pea paia ma faigata o lo tatou atunuu e le toe tau aofagaina e le faamatalaga a le siufofoga o le taeao fou e ala i la outou auauna. Ia aua paia e tumau lona maualuga ma lona mamalu mai lava i le amataga, ia e oo lava i le gataaga. A o le matou faafeiloai, matou te faatalofa ma faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. E foi ua mafai ona mafuta mai, ia, e matou te taua lava outou, ia, o uo mamae a lenei auaunaga, le tamaitai ia Monica Karonia Ekeroma, o Tama Livi, Tauipu Fretton, talofa lava, faafetai tele lava i lo outou faafeiloai mai, ia malo le soifua manuia, faafetai foi i le faatasi mai. E faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa ia Marie Alosio, talofa Marie, Namu Lauulu Fiso, ia ma le faletua ia Dina, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, o lenei lava e alolofa atu le siufofoga o le taeao fou, Chief. Ia faapea foi ona faafeiloai atu i tama o le Punialavaa ua mafuta mai i lenei taimi, ia le uso ia Kennedy Vaigafa, malo le soifua manuia. E le iloa lava po ua e suafa alii Keneti, a o lea e te tauaveave mai lou suafa na e mau tamaitai ai na ona po. Ia, ae lelei lava le tatou tau fefaamalamalamaai, ia po ua e suafa ia Misa po o ai se suafa taua o lo outou afioaga, ia, ae faamolemole faailoa mai. E faatalofa atu ai la i le uso ia Keneti, ia malo le soifua. E faapea foi ona faafeiloai ia Manuia Tuua, o le tamaitai faasalalau, fetalaiga ia Tapunuu Agavale, ua faafeiloai mai foi, faatalofa atu ai le agaga faaaloalo i lau fetalaiga. Malo le soifua manuia Chief, faafetai le faatasi mai. E le gata i lea, o Marcelino Jacob Unasa, talofa lava, malo le soifua, faafetai le faatasi mai. Tony Senona, talofa lava. Faafeiloai foi le faatasi mai ma faatalofa atu ia Floro Teo, o le tuafafine ia Helen Alo Ulugaono, all the way from Tacoma, Washington. Talofa lava Helen. Ia, malo lava le soifua. Faafetai le faatasi mai John Leslie. Faapea foi ona faatalofa ia Silivale Tuatagaloa. Malo le soifua manuia. Silivale o Asenati Tuua, talofa, Safata Lapana. Faapea foi le uso ia Motu Motu, Savainaea Fruin, talofa lava Dover, malo, faafetai. O a mai oe le uso ma le aiga. Ia. Ae faafetai atu o lena e manuia. Ia. E faapea foi ona faafeiloai ia Akui Talalelei. Malo le soifua manuia Akui. Ia, ma nisi lava foi ua matou le maua atu. Avatu la le pese lea. Ia e faalautele ai alofaaga o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia ua faatasi mai. Si mai le faafofoga. A o le agatonu o le tatou taeao fesisilafai lenei ua mavao na matou sui ai mai. A mavae le lupe ma le upega o au o le a faasoasoa. E ua usi lau ava faasoasoa. Tulai se Samoa e lau alaga upu E mamae le tava e i ona fulu E avatu ai se fautuaga Taofi mau lau aganuu A taunuu o ni malo Le aumaga ua taufaimio Alii taeao o le nuu E tofu le matai ma le ava e uu Sagai ane ia le teine tausala Faaali le tomai i le paluga o le ava O gaioiga ia mataina Aua lava nei sasi o lima Afai ua usi le tufaamana se faasoaina. E ua mako le ua tonu ua mativa le fau ua mapau le laulau O le a magoku nei ua ko. Le ava e sili ona taua i le aganuu Pe a alu o se usu o se matai ma lana ava e uu. Ae a tea le inati, le aumaga ia faanatinati. Aula taupou i le tanoa aua nei sasi. Le palu a vai e popoto ai uma o tamaitai. Le folafola ava ia e manatua Inati o le tanoa ia te amuamua O oe o le laatasi Faapea ma le lupesina O ava o ipu e ipuipu i au fetalaiga Samoa e lau alaga upu E mamae le tava e i ona fulu E avatu ai se fautuaga Taofi mau lau aganuu A taunuu o ni malo Le aumaga ua taufaimio Alii taeao o le nuu E tofu le matai ma le ava e uu. O lea ua 2 minute tea ai nei le itula e 5 i le taimi faa-Pasefika i lenei itulagi o California Saute i le aai o Long Beach, LA, California. Ia, o lo o tautua atu ai lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ua mafuta mai lau mua tasi toa, talofa lava e faapea foi TC Glory o lo o mafuta mai, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. E faapea foi ona faafeiloai atu iā Elisapeta Taula, talofa lava, o le susuga ia Taulago Pouniu, malo le soifua manuia, o lo o mafuta mai Brisbane, Ausetalia. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le susuga Tiakono Toeaina ia Tavita Tauanuu, o le tamaitai ia Amelia Tevaga, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le susuga i le Tiakono ia Iona Tana Laloulu, talofa talofa lava, malo le soifua, lagi e mama i lo outou paia. Ia, faafetai le maimoa ma le tapuai mai. E pese na o tatou faalogo ai, faaatoa atu ai se faafeiloai a le siufofoga o le taeao fou i lo outou paia. O aga ia a le tatou atunuu, pei lava o upu o lenei pese, tapena loa se taligamalo, ia, e muamua lava ona mafaufau foi lea o tu lava ma aga a Samoa e faafeiloai ai Malo. Ioe. O le usu e tapena. Ia ua na o matai lava ma taulelea matutua e feagai ma tapenaga ia, e faafeiloai ai Malo. Pei lava ona o tatou maua i lenei pese tulaga o aga masani o tapenaga ia. E tapena le ava, e tapena fono o le ava, ae tainane foi o, o mea taumafa, tali ai Malo. Ia, o le olaga tapenapena lena o le Samoa e faafeiloai ai ana Malo. E le i faapea faatoa tupu nei i se vaitau po o le a le vaitau o le soifuaga faa-Samoa na ae mai ai lea manatu. Leai ua loa lava tausaga o tatou feagai pea ma lenei mea. Le i tusitusi e le i faitau tusi o tatou tuaa. Tatou maua ai le faaupuga foi lea o mea e tuugutu ma tuutaliga. Ae le gata i lea, o le faaauauina o mea na tapena mai e tuaa anamua seia oo mai i o tatou aso nei. Lea lava la. E ui lava ua i ai nai tulaga ma nai vaega ua suia, a o le mea sili lava ona taua, o lo o maopoopo pea le agaga talimalo lea. Ia, o lea ua mafuta mai Kerry Fata Tolai. Ia, o lo o mafuta mai Wellington i Niu Sila. O lo o faapea mai foi Asenati Tuua, ua tea le tasi ia i latou i Niu Sila. Ia, faafetai. Toni Senona o lo o mafuta mai Melbourne i Ausetalia. Faapea foi Poima Timu o Sini i Ausetalia. Talofa lava. Malo lava le soifua. Faafetai tele lava i le i lo outou mafuta mai. Ia, o tulaga na. E, o le gagana o lo o faaaogaina e nai tamaitai ia na tatou faalogo i le latou pese, e logofia ai lava le gagana a tupulaga Samoa na soifua i po o Ausetalia po o Niu Sila. Aua e leai sau faipese faapena i inei ia matou i Long Beach. O lona uiga o Niu Sila. A o le agaga sili ona taua, e tusa lava pe faapei le gagauina o latou faaleoina o upu, a o la e i ai le agaga lea. E latou te fia mulimulitai i le aga lea ma le tu lea talimalo a lo tatou atunuu. Leaga e tulaga ese lava lo tatou atunuu o Samoa i le faataliga o ana malo. Ia, e i ai le manatu o lo o i ai foi mea taua o lo o tatou aloalo atu e faatali. E pei la ona o tatou tapenapena i le Aso Sa o tamaiti. Ua le faapenaina la le tapenaga pei e faafeiloai ni malo. Ae pei o tu ma aga e masani ai le tapenaga o le lou tamaiti. O aga lava na o lo o tapena i ai. E mo le fanau lava ia, o lo latou Aso Sa lea. O i foi e i ai le manatu e tatau lava ona fou uma laei e faaaogaina e le fanau i le aso. Ae ona o le taugata ai o oloa palalagi i nei aso, ia, ona vaai loa lea o le isi tama ma le isi tana, o lo o i ai lava ni nai ofu o nisi o le fanau o lo o lelei, na ona toe teuteu lava e faamama lelei i le e tata, auli, ia ona onomea ai lava lea o nai tama ma nai teine aua lo latou Aso Sa. Ae pei ua mafua ona ou tautalatala i vaega ia, ona o le agaga tapena. E tapena i mea lelei e sili sili ona taua i loto o matua. E le faataga tapena. A manatu foi la ma toe tilotilo faalemafaufau i lo tatou atunuu i tapenaga o nei aso, O aso nei e silisili ona tumutumu ai le taulaga i Apia. O faatauga i mea eseese e tapena ai le lotu. E le gata o lavalava o le fanau, a o taumafa foi. A o le itu sili la ona le lelei, leaga ua milionea ai ma maumea ai nai tagata toalaitiiti. O ai i latou ia? O faipisinisi. Ia, ae ona ua pau lava o le tulaga foi ua oo i ai lenei vaitau. Ioe. E le mafai lava ona tupu fua se mea e aunoa ma le mafaufau ina ia lelei atoatoa. Ae a le aapa la ma agai i pisinisi ia, ona le maua loa lea o le lelei atoatoa lea e manatu i ai le tama ma le tina. Ia, e le mailoa lava po o le a se tulaga o le a mafai ona sui ai, ona o mea lava ua i ai i nei aso. E tiga lava le vaivai ma le mativa o le tama ma le tina, ae faasilisili lava i manatu tapenaga ina ia lelei ia le fanau i luma o mea faitele faapea lo latou Aso Sa. Ia, e pei ua avatu foi i ai ma le agaga foi lea o nisi lava tina ua fai i so latou lagona foi lea faapea, ia aua lava ne i sili ane le lelei o se laei o se isi tamaitiiti nai lo le ofu o lana tama. Ia na uma loa lea o le loto o tamaiti a la ua mimika solo ai. E faapea, e, talofa atu lava i si au tama, o le ofu foi le la na ofu i lea tausaga. Ia ae le iloa mai lenei teineitiiti e tagi a, o le taumafai lava e talai atu le silisili ese o le manaia o le ofu o lana tama. Ona le amata lea i se mea e lelei ai se loto o se isi, ae amata i le mea e fia tago atu ai le isi loomatua sulu loa ma ana mea fai pele ae one two loa. O isi foi na lagona e tapena i ai le mafaufau o le isi fafine, o le isi tina. E tapena ina ia lelei ma silisili ese lava lana tama i lo teiniti uma o le aoga Aso Sa ma le autalavou. A leai la se isi e talanoa mai, ia ona amata loa lea ia. A o le tulaga sili la ona le lelei, o le amata faapena. Ioe. Ia, e le asa lava se tausaga ma aliali mai foi ia tulaga. O nei aso e pei ua ta vaai atu, ua tau le tino mai le, ua i ai lava nisi fanau foi lea ua ta vaai atu ua lanu uliuli mai le ie faitaga, ia po o le ofuvae, ia pe uliuli mai le pelaue. Ioe, manatua, e i ai le isi igoa e faaigoa ai le lotu lea, lotu a tamaiti. A o le isi igoa e taatele ai pea, o le Aso Sa Paepae o le Fanau. A fio loa ai la ma se isi lanu, o lona uiga, ua tau le maua la le... Ae manaia la pe a faapea, e faapaepae ma le loto. Ia, e le faigofie lea mea. Ae tatau lava ona tatou aoaoina lelei ai a tatou fanau, ia aua ne i mitamita ona o se manaia o se ofu ua avatu e lona tama ma lona tina. Tatau lava ona i ai nai aoaoga faapena. Ia o tatou kiliva atu i a tatou fanau. Ioe. Ia, aua o aso ia, e fia tagata iloa uma ai tama ma tina. Tuuaia la le itupa o tama. A o le itupa o tamaitai, ia o lagona ia. E manaia foi ae aumai sina faasoa, aua o le toatele lava o le tatou au mafuta o tamaitai, o tina. Mai lava po o a ni lagona o lagonaina e le tina la, tina ia, i le tapenaina o lenei Aso Sa. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Fuarosa Muliau Masealii, talofa Fuarosa, malo le soifua. Faapea foi ia le toafine ia Tala Bailey, talofa Tala, malo lava, faafetai tele lava le faatasi mai. E faafeiloai atu foi ia Leonia Vaalele Feau, ia o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila, talofa lava Leonia. Ia o lea la ua aumai le fesoasoani ma le faasoa a Fuarosa. O se vaaiga leaga na sao lelei lau saunoaga, ua fai ofu o tamaiti faatautava i isi tamaiti, ae le maua ai le agaga o le Aso Sa Paepae. Ioe, e moni lelei. Ia, faafetai Tala e tusa ai o le faafeiloai mai, ia manuia tele lava le afiafi. O isi na tulaga e pei ona vaaia i nei aso, ia ma aso foi ua mavae. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Gagae o i ao, ia, malo lava le soifua manuia. O E pei ona ou taua i le tatou faigalotu i le taimi ua mavae, o le isi lea aso e le gata e tapena i mea uma lava e pei ona tatou talatalanoa i ai, a o aso ua mavae ou te le o mailoa pe o toe faapena nei aso. Leaga o isi mea e tapena, e tapena atu ai meaai o le isi tausaga, o le isi lotu tamaiti. Ina ne i fesili mai, e faapefea alii soifuaina na fai lena mea? Ou te le i faalogo lava au i ai. Ia, ioe, na ou maua mai a o ou laitiiti i le matou aiga i Saanapu. Ioe. E i ai la mea na e tau o ati. O ati la, e le faapea e te alu atu ati le, po o le a lava se mea e te fia atia ona e alu atu lea ati. E leai o taupulega e taupule atu ai meaai o le lotu tamaiti o le tausaga lea. Ia ona faapea mai loa lea o le aumatutua, ia, fai po o ai e faia ati o lea tausaga ma le toanai o lea tausaga. Ae o le taimi lena, e toanai faatasi uma lava le matai o le aiga ma lona faletua ma le au tautua. E le tolu sini ulugalii e toanai faatasi i i. E leai. O le matua toatele lava. O le matou aiga i Saanapu e, e fai uma mai tai i le maota o le matou aiga. O lau gapuaa mea e fai, o moa, leaga foi e le tasi se ati. Na faapea mai, ia, o oulua alii soifuaina ma lou toalua, ia, fai maia o puaa. E uma ane la ona taupule meaai o le isi lotu tamaiti po ua fa, lima ni puaa. Po o le ova foi. E oo foi i moa. O le isi foi lea aso, tatou te vaaia ai ia le atamamai o tina matutua ma tamaitai i le faiga o le mea o le puligi. O aso la ua leva, e seasea ai puligi ni aiga i nisi, i le tele o nisi aso sa o le tausaga. E pei o le aso sa lea o le lotu tamaiti faatoa aai puligi ai lava. Ioe. E faapelepele lava le recipe a nai loomatutua se i faaali ai i le aso o le lotu tamaiti. Aso nei, ua faigofie. O le isi foi mea ou te molimauina e au ia, faatoa maua lava ni sapasui, ai ni aisikulimi i aso o le lotu tamaiti. I le mea na sau ai lo tatou atunuu i ona po o le faigata. O le mafuaaga foi lena e oo ifo i le lotu tamaiti ua fiu nai tina e tau mafaufau po o a ni kuka e ese mai ai, leaga foi ua masani ai. Ua le tulia foi lea seiloga lava o ni mea, ni aso faapitoa faatoa fai ni sapasui, o a nisi ituaiga kuka. E leai ua maua lava i Aso Sa uma. E le gata foi la o Aso Sa, a o le tele lava o aso tauaunoa o le vaiaso. Te ua masani ai. Ia ona faalogo loa lea o tataliga faapea, e, ua le iloa foi po o a ni kuka o le a fai i le lotu tamaiti. Aisea? Ona ua le toe faatalitali seia oo i se aso faapitoa ona faatoa fai ai lea o ni kuka i nei ona po. Lea ua pule lava le aiga latou ia i le taimi e fai ai le latou sapasui. Ioe. Ae ou te molimau atu au ia o le mea lena na tupu. I ona po ua mavae i le faigata sa i ai lo tatou atunuu. E saili lava tupe, faaputuputu ia lava ni tupe. Ia na faatoa oo lea o le malosi o aiga lautele o lo tatou atunuu e faatau ni nai pauna lialia. Aua o ona po ua mavae se i vagana le au maumea sa pule lava latou i le taimi e fai ai le latou sapasui e taumafa. Ae pei o nai o tatou lava tagata Samoa sa faapena ona fai. Seasea se aiga nonofo nonofo lava ai se latou puaa. E iloa ai le gutu mumulu ma le ai faaleaga. Aua e ala ona fafaga mea fafaga a le atunuu o faalavelave ma aso taua faapea. E potopoto faatasi ai se au aiga ona faatoa fai lea. A o aso nei, ia ua faigofie. Faafeiloai ma faatalofa atu i fanau o aiga Afi, Avoa, fanua o aiga. Talofa lava o lo o mafuta mai Brisbane, Australia, le gata i lea o Ina Tuioti Lawrenson, o Laie Hall, o lo o mafuta mai Sini, talofa lava. Faapea foi ona faafeiloai atu i le afioga ia Tuifaasisina Fati, talofa, malo le soifua manuia. O tamaitai ia Alofa Neria, talofa lava, mafuta mai Brisbane. Ia, lea la e faaluaina mai e le tamaitai ia Tala ia mea o aki. Chief Suifoina, o lea ua ou sau e support oe ki ganga e faamā maia laka afioga ae lea ou te taumafai lava. Ui, talofa e. Ia, faafetai tele lava i le lagolago. Afai sa faapea ona ou faia i se taimi, ia, o lea e faafofoga le atunuu, ia, e avatu ai ia le vaimalu foi i lou finagalo, faalalolalo atu ai pe afai sa i ai se lafoga, ia, ua le tautamalii i lau Afioga Tuifaasisina, ae toe faafoi mai se upu foi ua sala. Ae faafetai i le kerisiano o lou finagalo, ia ma ua tatou toe mafuta ai i lenei aso. Faafetai. Ia. O le faafeiloai ma le faatalofa atu ia Nau Faletolu, faapea foi Faapepele Tuiloma Lautusi, ia, e faapea foi ona faafeiloai a faaiuga tauiliili, talofa talofa lava. Malo le soifua manuia, ia, faafetai tele i lo outou faatasi mai. Ia, e pei o ua maua atu le mafatia foi o lou finagalo Tuifaasisina, ia, o lea lava ua faaleo atu le agaga faamaualalo e tusa ai foi o se lape i le taimi ua mavae, ia, ae aoga foi mea e tutupu, ia, e le faatonutonuina ai ia manatu ma mafaufauga foi e tusa ai o sese i le taimi ua mavae, ae faatofamalie le faafofoga mai a le Afioga, ia, ae faafetai tele lava i le taumafai mai ma le mafuta mai. Ua 24 minute e tea ai nei le itula e 5. Ia, usi mai foi la le faafofoga, ta atu se isi a tatou pese lea, ia, e faatoamalie ai lagona, ia, aua ia taimi o totoe o lenei aso. E tumau i le aso le lagi, agelu pepese ma latou taulagi, ua sau o ia i lona aso fiafia. Ua sau ia i Talame, Tui autafa o Siana tane, Savavali i luma fepulafi mai o la teuga. Le aso nei ua taunuu ai, le feagaiga lea o le a fai, ua sau o ia i lona aso fiafia. Tausaga e tele sa tatali ai, le manamea e afio mai ai, le aso sili e maliu mai ai, o le Alii. Agelu e ifo tagitu i ai, mamalu tele lona maliu mai, ua sau o ia i lona aso fiafia. Ua sau ia i Talane, Tui autafa o Siana tane, Savavali i luma fepulafi mai o la teuga. Le aso nei ua taunuu ai, le feagaiga lea o le a fai, ua sau o ia i lona aso fiafia. Ua sau ia i Talane, Tui autafa o Siana tane, Savavali i luma fepulafi mai o la teuga. Le aso nei ua taunuu ai, le feagaiga lea o le a fai, ua sau o ia i lona aso fiafia. Le au paia ua fiafia, ua sau o ia i lona aso fiafia, aso fiafia. Ia, o lea ua 28 minute e tea ai nei le itula e 5. O tulaga e pei ona i ai lenei aso i lenei aai o California ae i Saute ma lenei itumalo LA, ioe. E talu lava ona ou ola mai i lo tatou atunuu i Samoa, ou te le i faalogo lava i ni ituaiga faikikili faapea. Ioe. A o tama la e pa ina mumu mea. Ia lea foi na sau i news i le 2 aso talu ai ina ua papa foi faitetili ia i matou i inei. Ia na matuai talalia ai i luga le isi laau sa tu, e tu ai tafala. Ia o uila lakou ia e pei o uila foi ia e sau i aka o kifaga. E le tioa foi fai faapena e le au e le au movie stars ma le au fai tifaga uila faapena ia, ia ona o ituaiga uila na o lea na vaai. Faaletonu le tau, pau nai timu. Ia, o le mea sili lava ona taua, o lea ua pau nai timu e seasea timu California i Saute. Ioe. Ae faafetai lava o lea ua fai ma pau nai timu e ui lava ina le tetele. Ia, a o se tala malie foi la i timuga i inei, pe a oo lava ina timu, a, e le matuai aave lava tafega, faaletonu ai nofoaga o tagata. Ia, ae o le tau lena o lea ua ia matou i lenei taimi. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Fatusulu, o lo o mafuta mai i Mangarin, i Mangarin, Niu Sila, ae faapea foi Tumalae i Lilomaiava. Ia, Lafaele Tafaese Sagato, ia malo lava, tama o le Punialavaa lea e faasolosolo mai le tatou polokalame ma le mafutaga foi i lenei aso. Malo le soifua manuia. Ia, tatou i ai i le tapenaga o le lotu tamaiti. Ua tele lava ina tutupu mea sa le mafai ona tutupu muamua i taimi ua alu. E pei o, ou te manatua ai lava le sauniga foi o le isi lotu tamaiti. Aso, o le aso Toonai, o le aso e sosoo ai po o faaupuga foi ia Aso Toonai, malama le taeao o le Aso Sa. O le Aso Sa tonu lena o le lotu tamaiti. Tupu le mea lena i Samoa. E manatua lelei e nisi le kolosi foi lea e sau mai uta i le fale o Molesi agai i tai e faafeagai tonu lava ma le faleoloa o le Ofisa o Faatoaga. A o faaaoga pea le maketi lena i ina i Savalalo i na vaitau. Ioe. Le tumutumu o tagata. Toeitiiti lava maua le toasefulu o tagata na maliliu i lena faalavelave. O le upu ua ou manatuaina o le tatou atunuu, na momoe lava ma manu e le fati, e sau mala e ati ae. O le mea na tupu, ua savali uma tagata e kolosi, e fia oo i le isi itu. O tagata foi sa i le isi itu e fia oo i le isi itu. Ma sau atu lava le taavale ave uma. E le gata foi la i lena faalavelave, e i ai foi nisi faalavelave matuia na aliali mai foi i nisi loto o tamaiti. E tatou tatalo faatasi i ai mo lenei foi loto o tamaiti. Ina ia aua ne i i ai ni puapuaga tutupu faapena e aliali mai i lenei loto o tamaiti. Ioe, leaga o le a avea ma Aso Sa e le maua ai se fiafiaga i totonu o aiga. O le a le lelei, o ai a toe fia alu i se lotu tamaiti o lea ua tutupu ni mea faapea. E le gata la o le aiga o lo o tu ai le faalavelave pe afai ua tupu ai se faalavelave, a o lagona uma o le nuu. Ioe. Atonu lava la e faatino, ia, ae o le a le maua le 100% atoatoa o le fiafia o le a tapena ma faatino ai lea loto tamaiti. Ia, e faafeiloai atu i le faatasi mai o Afioga ia Tunumafono Mara Oti, ia, malo lava le soifua manuia, o lo o mafuta mai Glen Innes i Niu Sila. Malo, faafetai le faatasi mai foi i lau Afioga Tunumafono. Ia, taeao la outou lotu tamaiti. Ioe. Tatou taufai tatalo ina ia auomanu mea uma o le a tapena. Aua ne i i ai ni mala e afe faafuasei ina ne i vaemanua ai le taumafai o le fanau. Leva ona tapena e le gata o tamaiti, fanau, ia, a o tatou foi le aumatutua. Tatou te le fia maua ni aso faapea. Faafeiloai atu ia Tua Teo, o lo o mafuta mai Niu Sila, talofa lava. Ia, o le tatou polokalame o le saafi a le faioa, ua ou manatua i le tatou polokalame i le aso lenei, le tasi upu e pei o se upu faamuagagana e fai i le faiva lea o le kirikiti. O le upu e faapea, e faalogoina soo lava e le tagata o lea avea le au. O aso ua mavae, tai 20 lava i le au kirikiti. O lo o faapena foi e oo mai nei aso. Seivagana lava matou i inei ma matou kirikiti e fai i inei tai toa-15. Ia, ua faatino lava, ae ua le o maua atoatoa i ai le sipili o le taaloga. O le upu la, e lapatai ai le tagata o lo o avea le au i lana au taaalo, i lana au kirikiti, ia po o le autā. Ia, o le upu la e faapea, aua le gautā. Ioe. Aua le gautā. Ia. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Louis Mauili o Tila, faapea foi Taliilagi Taula. Ia, e faatalofa atu foi i le mafuta mai o Loto Sheck, mafuta mai Melepone, Ausetalia. O Louis Mauili o Tila, o lo o mafuta mai North Shore i Niu Sila. Ia, faatalofa atu foi i le tamaitai ia Ruth Westerland Dickinson, Orlando, Florida. Oka, oka. O au mea o fai i ngā suga. O e siva ai i ngā i Florida. Ia. Ae faafetai Ruth i le faatasi mai. Ia o le a taumafai e tapena atu ni nai mafaufauga i le upu lea o le gautā. Ia pe a uma mai le tatou pese lea. Samoa, Samoa, Samoa e faafofoga mai ia e ua tutupu i le olaga nei. O aiga ua nofo pologa, talu ai ua leai se alofa. Afai o loo e saili le olioli, ua na o Iesu o le tali. Tama ma teine ia. Tulai mai le tatou taimi toe 9 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, nisi foi o le au mafuta, paia o le atunuu o uo ma paaga ua mafuta mai, ia e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Ia, le susuga ia Pete, ia o lo o mafuta mai le YouTube, a le tamaitai ia Ivona, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. O le upu o le gauta, e masani ona fautuaina ai e le tagata o lo o i luga o le malae. E ese lava le Peresetene po o le Kapeteni foi o le au e tofia mai le autā e agai i le malae. Ae i ai lava le tagata e, o lona lava lea faiva. Ia e alu foi lea e tu i fealualuai ai i itu malae e lua. Ia e faatonutonu, faamafanafana i lana kamaka, ia, i le faiga foi o le taaloga ma le faagatama. O le isi lava la lea upu e vaaia loa e le tagata lea le tulaga la e i ai le lana kamaka lea, e na te mateia lelei lava ma iloaina. Aua so o se tagata lava e alu i luga o le malae, e alu lava ma lona mafaufau foi lea, talosia ia lavea lana ta. Ioe. E maua i le popole. Ina ia aua ne i sau i lalo e le i i ai sana ai. Po o le upu foi lea i le gagana o le taaloga lea, ia aua ne i fuamoa. E tau fai tausini uma tagata taaalo ma tagata tata o le au lea, ia lavea lana ta. E ilogofie lava la le tagata lea i luga o le malae, lea e faatonutonua ma faufautua i ana tama ta ia, le mea lea i le mafaufau o lana tama ta lea. Ona e faalogo loa lea ua alu le upu lea, aua e te gauta. Leaga foi e leai lava se isi e alu i luga o le malae e manatu e ta se, e lavea lana ta a ia aua ne i mamao se mea e pau ai. E i ai lava le manatu o so o se tagata lava e alu e ta, ia tasi lava le lavea o lana ta ae e pei o le malae lakapi le tele o le mamao o le mea e lele i ai le polo i lana ta. Ioe. E ilogofie lava la i le sasau o le ma le taavili o le tino o le tagata lea e ta. E matuai tuu atoa i ai le malosi e sasau ai le pate. A tolu lava la ka sasau e faapea e le lavea le polo, iloa loa e le tagata la lea ou te faamatalaina atu le mea lea i le mafaufau o lana tama ta lea. Ioe. Ia. Ona ave loa lea o le upu lea. Aua e te gauta. Aua le mea e taumafai i ai le tagata lea e ta, ia lavea le polo i lana pate. Ia lavea lana ta. E faitalia lava le polo latou ia aua e malo le pate. Na o le sasau lava. Tuu i ai se malosi, ae aua le matuai gaugau ia mamao se mea e... Aua po o le a lava le mamao o le mea e alu i ai le polo, e lua lava ona ai. Ai se i vagana ni malae tetele lava foi lea sa maua i le malae tutuu o tatou i Apia i la aso, a o faaaoga la le malae lea le Apia Park i i i Moataa e fai ai kirikiti. Ia o i ina la sa maua ai mea o overfa. A o isi la malae ua faatino ai taaloga ina ua toe faafou le Apia Park, e na o le lua lava ai. E leai lava la se mea o le a e soona gaugau ai e matuai taavili fua le tino o latou ia i te i ua pau. Leaga po o le a le mamao po o le a foi le latalata mai e pau ai lau ta, e lua lava ai. O le faatonuga la lena, aua le gauta. E fetaui foi le upu lena i so o se tagata foi lea e ta te matauina lava po o a ni taualumaga ma ni fuafuaga e, e ese lava le mea lea e naunau i ai. Afai o se faalapotopotoga foi lea o i ai se taupulega ma se mea o lo o sauniuni, e ese lava ona manatu e faaali mai. E manatu lava ia e tatau ona faapei ma a le laugatasia la, ia tatou te vaai lava e ese foi lava mea na te faatino. O i ina tonu lava la e fetaui ai le upu lea, aua le gauta. E faafeiloai atu ia Lina Lui, e faapea foi ia Malia Ulugia, talofa lava, malo le soifua manuia. Tama Sa Tuala Tevaga, talofa lava. Ia, e faapea foi ona faafeiloai atu ia Asiata Lagolago Selesele Fauatea, talofa lava, malo le soifua manuia. O lea la e sa taalo foi la le tamaitai lea o Fuarosa Muliau Masealii i le taaloga lea o le kirikiti. Ioe moni lelei aua o aso na o le Kerisimasi, ia e so o se taaloga e fai i totonu o le nuu. Ia e i ai foi la kirikiti faitupe, taitoafa, ia malo lava faafetai. Ia o lena. O le a ta atu le tatou pese lea, o le a sosoo ai nei. A uma le tatou pese lea o le tatou faaaliga faapisinisi, ia ona tatou agai loa lea i le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Ia, e faatalitali ai tatou tala mai i lo tatou atunuu, o le a i se taimi ona taunuu mai lea. Se mai la le faafofoga. This is how we do it. This is how we do it. La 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 la. This is how we do it. La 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 la. This is how we do it. Whoa. This is how we do it. Shiva shiva mai se tama, e a tongi e. Shiva shiva mai se teine, e shiva mai. Shiva shiva mai se tama, e a tongi e. Shiva shiva mai se teine, e shiva mai. It's electric. Hey, DJ King T. Buku Wise. Come on. What? Everybody to the dance floor. Let's go. Ine. You can't see it. It's electric. You gotta feel it. It's electric. Ooh, shock it. It's electric. Ah, shiva shiva mai mai lue lue mai. King T's in the house. Here we go, here we go. You gotta know it. It's electric. But you can't hold it. It's electric. But you know it's there. Here, there, and everywhere. I've got some move. I'm going on a party ride. I've got to groove, groove, groove. And from this music, I just can't hide. Are you coming with me? Come, let me take you on a party ride. And I'll teach you, teach you, teach you. I'll teach you the electric slide. Some say it's mystic, E a tongi e. you can't resist it. E a tongi e. You can't do without it. E a tongi e. Ah, shiva shiva mai mai lue lue mai. King T's in the house. Here we go, here we go. Don't wanna lose it, E a tongi e. but you can choose it. E a tongi e. But you know it's there, yeah, they're everywhere. Sivasiva mai se tama, e atongi e. Sivasiva mai se teine, e siva mai. Sivasiva mai se tama, e atongi e. Sivasiva mai se teine, e siva mai. Slide, slide, get electric. Last dance before you exit. Throwback jam, we were made for this. We done took it to the backyard and gave it a twist. Another stamp with my passport, press record. Make way for them big girls on the floor. With a little bit of this, a little bit of that. No matter where you're from, it's where you're at. We going right with it. Hey, we going left with it. Hey, not back with it. Not kick. There we go, there we go, we going right with it. Hey, we going left with it. Hey, we going back with it. Not kick. Take us home, let's I got go. to move. I'm going on a party ride. I've got to groove, groove, groove. And from this music, I just can't hide. Are you coming with me? Come, let me take you on a party ride. And I'll teach you, teach you, teach you. I'll teach you the electric slide. Boom, galulu mai le beat, patu'i ma le bass. A o oe suga ua uma ai le case. Siva la ia ma e soso mai masi au akaaka ua fai si feai. Magai au vae ua ova le feaa. Vaai le mea inu se ke'i ua masaa. Sosolo mai le afu penga fai pusa apa. Up, down, kago i ou vae faasao lou kua. Left, right, alu aku lo i luma solo muli mai kua. Now come on girl, let's do this right. Get on the floor, do the electric slide. Hola, eh, hola, eh. Hola, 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 hola, eh, hola, eh. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 7 minute ta le ono. Lea ua maua atu ia le finagalo foi o le Asiata, e leai se eseesega ma le faatea foi lea ua lili. Ua soona alu vale le tea, maua lava e le tā le faavasivasi sue mai i tuapa le polo. Manuia le polokalame. God bless. Ia, ioe, masalo e le faasala ese ai le lagona i tulaga e pei ona e fetalai ai Asiata. Ia leaga foi o la outou au foi le isi au lelei foi mai Salafai. O le a foi le igoa o le tou au? Toaula mai Satupaitea. Ioe, toatele lava le au kilikiki ia i luga o le tatou polokalame, lea foi la e faamanuia ma faafeiloai mai ia tama mai Sapapalii, o le Lupe Siliva, e faafeiloai ma faatalofa atu i ai. Uelese Iosua, talofa lava, faapea foi ia tama foi o le Molipula, le afioga ia Muliau o lo o mafuta mai. Faafetai le sausaunoa Tala, malo lava, malo le sausaunoa, malo le saasaa. Faatalofa atu ia Lei Shepherd o lo o mafuta mai i lenei vaega o le polokalame a le Siufofoga o le Taeao Fou, lana polokalame o le Saafi o le Faioa. Ia, onosai, Pete, ia, ioe, o le mea sili lena ua poloka atu, aua le maumaua fua le taimi e amanaia ai le augāuta na. Ia, aua o le naunau lava o le tagata. E peiseai o le uiga lena o le upu o le nau, nautā. O le ga e pei e tele ina faaaoga le gagana ga, le gagana e faaaoga ai le ga. Ia, ia ae pei o le naunau, naunau le faatuaoia, e le o ni mea lelei e ala ai ona naunau. Aua a manatu loa faapena le tagata e alu e ta, o lona uiga o la e alu ma ia le mea o le fia sili. o le fia tautaua. Ia faapea aua o le isi lea taaloga, e matuai le lelei lava ni feau a le nuu. Moni lava lau tala. E le se tala e fatu fua pe fai ane ai. A faapea o le a faatali e le au a le tatou nuu le au lea o le a masii mai tatou te taaalo, e to pea feau a lena nuu i le vaiaso atoa. Aua ne i toe faalavelaveina se feau i le Aso Toonai. E oo i auli a tinā ma tamaitai, taga o lavalava mo le Aso Sa. E kope uma i le Aso Tofi po o le Aso Faraile. Tapenaga mai foi o faapusa, e leai se tagata e toe alu ese ma le taimi e fai ai taaloga. Ese le tapuaia o le taaloga lea a le atunuu. Ioe. Ia, ona o lea ua lalaga mai e le Faalapotopotoga o Aganuu ma Taaloga, ae tainane foi o le tu malosi o le Ofisa o Turisi i Samoa, e toe lalaga mai nisi taaloga a le atunuu i taimi o le teuila, pei o le tagatia, o le taulafoga. Ae na i ai le taimi na mou atu ai, e le i toe faaaogaina. Ae pau lava lea o le taaloga e ese le tapuaia e le atunuu i na ona po, seia oo mai lava ina toe lalaga mai e le teuila taaloga la ia ua ou faamatala. Ae ese le tapuaia o le taaloga lenei o le kirikiti. Toe faaauau la le faamatalaga aua na ala ona ou taua lea mea ma pei e toe foi i tua le talanoa, ona e manao lava le tagata ta ia matuai ofo lava keni o le nuu le tapuai ma matamata mai i le mamao o le mea ua pau i ai lana ta. Ma o le isi lagona o le tagata alu e ta faapena, ina ia uma ane le ta ona tau faalili lea i isi tagata o lagaau. Ioe. Ia, lea la e, ia, faafetai tala, malie foi e le faapea o se faalagaloina o, ioe, a o le auaga si outou, si outou nuu, tama o le faifaiaso. Ia, ae faafetai, faafetai le faamanatu mai. Faafetai Pete, ioe, sa faapea lava ita ai e talatalanoa malie mai le alii ai ona o le a se tulaga foi lea o aua e pei e faaletonu lana faa-Samoa. Ia ua ta fiu la e lau atu po o a tonu lava ona lagona i le isi ana comments na na aumai i le isi aso. Ia pei o le mafuaaga foi lena o le fai atu i ai o le tala se i toe tusi faalelei mai au ou manatu ou te le iloa po o le a faapei ona faitau atu. A lea la e faatalitalitini mai le alii se i ou toe foi mai i le leitio, lea la e faasasao mai ai lona le malie. Ia ma ua sau ai lava ma le gagana lena, ia e faalelelei la lana faa-Samoa i isi upu, ia ae matua leai lava se mea e gole sole i upu sili ona matautia o le tatou gagana. Ia, ae aua le maumauina ai lou finagalo Pete, ona onosai. Ae faafetai foi ua ave i ai se aoaoga, ia, mea sili ua e faufautua i ai i si uso. Ia, a o lena ua poloka, ia, atonu o le a le toe oo mai. Faafeiloai atu i le Afioga i le Suafa, ia, i le feiloai mai o le Afioga foi ia Tauiliili, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le faafeiloai mai ma saunoaga foi e pei ona ua maua atu. Tulaga lana, o le naunau lena o le tagata ta. Ia, e iu ai, o le isi lava naunau e iu lava ina te i lava ua pe faafuasei, ae ua 5, 6, 7 sasau e le lavea le polo. A te i lea ua alu i lalo e leai se ai. Fuamoa. Na la e maua ai le upu lena i le gagana o le taaloga lea, aua le gauta, aua le nauta. O lona uiga o le naunau. Leaga e oo loa le tulaga lena i le tagata o la e alu e ta, o lagona la na o lo o i ai. O le fia sili, o le fia tautaua, e manatu ane lava ia na o ia. E le pe i le tea a le tagata la e tea mai o. E na o ia o lana au o le a tele ona ai. O le a ofo nei le nuu ia aemaise lava o le aufoga uumi i le mamao o le mea e pau i ai lana ta, o lagona na. Ae ave, ae aveane le naunau lena, ia o le mea la lena e oo i ai. O le toe sau ai i lalo e leai se ai. Ioe. E faafeiloai atu ia Tusi Euta, ia, i le faatasi mai, ia aemaise foi o lea ua maua atu e mafuta mai i Sini, Ausetalia. Ia, o tulaga la na. Manatu i ai i le faamalulu atu lava i se gagana ina ne i paopapa i le faafofoga mai. Ou te faatusaina le mea lea e tupu mai i le tatou atunuu i Samoa. Na amata o sina tamai pou laitiiti. O lea ua akiaki lava e, lea ua pei e foliga mai o le a avea ma papala. Ona ou manatua loa lea o le upu lea o le taaloga lea. Tatou vaai atu i le mea lea ua tupu mai, se o le matua gauta o nei tagata sole. O le manatu lava o latou, le 20 ma ona tupu tausaga lea na tata mai ai, o le a ta ma le vea, ta ma le vea, ta ma le vea. O lea la ua manino le vaai a le au faatea ma le au tuaa o le au lea ua malo nei, a lea o le matua leaga o le mea lea na latou ta. Lea la ua oo mai i le taimi lenei ua matuai uma lava le taaloga lea na fai ia Aperila 9. Vaai la i le gasolosolo mai i lalo o le au. Sau lava, sau lava, toe pau lava tagata ia totoe o le au lea toe 18. A o le ta lea e ta ai nei, e matua le mafaufau. Ioe. A o le mea sili na leaga, o la latou kapeteni, o le taitai o le au lea, e solomua iā ia le gauta. Ou te manatua ou manatu ma ou lagona sa i ai i le vaiaso ua mavae. E sili ia le faifaimalie. Aua o le mea moni lava, a fai la matou fono tatalo o la matou anapogi i inei, o le isi lava lea mataupu ou te tatalo ai. Ia, e faaauau pea ona tatalo, ae mo le mea o le tagata e sa'i, a, sala la ina ou sa'i, leaga o lea ou te tigaina e tatalo. Ioe. A o le mea lea tatou te iloa atu nei, sole, ou te le iloa lava ni tagata ua gauta e pei o tagata nei. A o le le mafaufau ia o lenei ituaiga gauta sole. E iloa mai ai, po o le a lava so latou atamamai i le taaloga lea na pau mai ai ia Aperila 9, e iloa mai lava ua atagia mai lava e le iloa taaalo. Ioe. A muliai lava ou oo i ni mataupu foi ia e momoli atu ai faalautele ai lau mataupu. Se i ou tulituliloaina lava uiga e ono feauga ma talafetaui i le upu lea o le taaloga lea o le kilikiti lea ua ou manatua. O isi lava o i latou e omai i afioaga e matuai lelei ai lava le taaloga lea. A o lea ua ou vaai atu nei, ailoga lava na i ai se isi na oo i luga o se malae kilikiki e faalogo i upu ia. Ia po o le mea foi na oo i ai a o matuai faapogisaina. E uiga ia na ou talatalanoa atu ai i le taimi ua mavae, lagona o lo o i totonu o le loto o le tagata o lo o i ai le manatu lena. Fia sili, fia tautaua. Ia faapea mai tagata ua na o ia e lelei lana taalo kirikiti i le au atoa. Ma le manatu la lena, ia ofo mai tagata i lana tā ma lana taalo. E le gata la i lena, leaga e i ai foi uiga o le taaloga lea, e te maileia mai ai ia le taalo a le isi tagata. Ioe, lea tonu lava la e lavea ai. E ese le, ma, le, le, le atamamai e nautā e faafoliga ai ina ia mimilo le talitonu ma le mea o lo o faatuatua i ai le isi tagata, ina ia ofo mai ai i lana taalo. Pei ona ou fai atu, e ese le le mafaufau o lea ituaiga gaukā. E le ni, e le se nau, e le se nautā e atagia mai ai e tutupu mai ni aiga tamalii nei tagata. Se i tulou lava suafa. Ioe. Ae leaga a lalafo la upu faapea e sala ina lalafo. Aua a manatu i ai, o fea o outou i ai a o lea e tafili saunoa outou tagata i le atunuu? O fea sa outou i ai i le 20+ tausaga o le taitaiga a le kapekeni o le au kilikiki lea o le matua gaukā? Ia e fuli ane le e na o miliona ma miliona ma miliona ia e leiloloa i le taimi a o taaalo le au lea. Ia, lea la e aumai foi fesoasoani a nisi o tama o le tuai o le taaloga, tama tuai o le Mulipola, Molipula, afioga ia Muliauteo, ua lili le faatea vaega na o tu atu lava ma pe, ia lena, ioe. O le faasoa mai a le afioga ia Pei, manatua lava le vaitau o le malosi mai o le au o le alofi o Taoa i le nuu o si ou tina i Safune Savaii. Sa tautaua ai le au uso o Falo ma Saosao Mamea. Sa tauva lava ma le au asili, Tanifa o le Vao. E matautia foi le mataina o lenei faagatama i na taimi. Talofa e. Mo'i lelei. Ia, o le a se i toe foi lava i tua lau talanoa leaga o lea ua toe fafagu mai e pei ia taimi foi ua mavae. Ia, o le liki o le 1982 pei e tainane foi o le faafofogaaga a le atunuu. E na o au lava le Upolu na ou i ai i le au a Faletagaloa. Ioe, i lalo o le taitaiga a Fiu, le uso matua o le aualii ia ua e taua pei. O lena au, e na o le toavalu lava matou aami. Tasi le tama mai lou afioaga pei, masalo e te silafia lona suafa pe a ou taua atua, ua ou le iloa po o ai lona suafa matai, a o si alii e igoa ia Toniga. E sau mai i ina i lo outou faaaitu. Ia, ma au mai Upolu, ia ma tama mai uta ia Opo e toaono, ia ma le tama Safotu e toatasi. Sa matou api i tai i le fale o, i le laoa o Taulealea Usumai, i ina i Faletagaloa. Ia ae le i siia le au i Upolu mo le faagatama o le 1982. Ia, atonu o lo o i ai ni Safune o lo o faafogafoga mai. Ioe. O le malie la ia pei ma tatou au mafuta foi o le tala. Leaga a o koleni mai o le igoa o le au na masii mai ai i le liki o le 82, o le tā i le tai. A o malosi lava si alii o Mamea Saosao. Ia, o le tamua lena o le au e le mafai lava ona suia. Ia, ma le isi alii lena o le aiga e igoa ia Suafa ia Tolua. E 2 vaiaso talu na matou camp i ina i Faletagaloa, ae masii loa le au i Apia mo le taaloga. Ia, se aufafaga le au ia matou, taeao ma le afiafi. E fai age le, o le mea na tupu, ua pei ua matou lapopoa i le tausiga o matou e le au. Ae pei matou o ni pisikoa foi ia mai fafo pe a matou feofeoai i totonu o le nuu. Ia uiga faaalia o nuu i le taimi foi o osiosi lelei a latou tama aami i le taaloga. Ia, na matou talatalanoa le fefe se faiga o tatou i Apia pe a tatou o atu ai, tatou nei ese le au aami lenei. Ia sa matou api la i le aiga o le nuu i ina i Togafuafua. Ioe. O le mea na tupu, e le se tala pepelo lau tala. O le mea na tupu, afai o faafofoga mai nisi foi mai le afioaga o Faletagaloa i Safune, leai aua ne i tee outou finagalo leaga o le tala sao lau tala. Matou taunuu atu, na gata ai le lelei o le taumafa i le aso muamua ma le aso lona lua. Oo loa i le aso lona tolu, kofo lava se tama aami ae uma le taaloga ae evaeva laitiiti i Apia i ni ana uo po o a, ae faapea e faatatau mai foi i se taimi o le afiafi e alu atu o la e keu lelei sana taumafataga o ia o le tama aami. Ia manatua la e le tama aami, e uma loa, e umi loa ona eva mai tai, ai ai i ina. Sue sau meaai i le mea o lo o e tafao ai, aua e mautinoa lava lou alu atu i luga, na o lou alu atu lava e taele e moe loa ua leai se meaai. E matautia lea mea. E ese lava matou mafaufauga ma talanoaga sa fai i Savaii ae le i foi, ae le i oo ane i Apia mo le taimi o le taaloga, ese le mea lea ua tupu i i. O i ina la foi la i le nofoaga lena o le au, faatoa ou faalogo ai foi lava lea i le isi igoa o le meaai lea e tau o le kopai. Ia aua na ona uma lava o le lotu i lea afiafi ia faapea mai loa, ia o le taimi o le tatou taumafataga, ia o le tatou taaloga i lenei afiafi o le a tatou taaalo ma le au asikopa. O lea la ta te faalogologo atu e fou lea ituaiga mea ta te faalogo, ae asu mai le meaai, o le kopai. Ioe. Kua uma lava lou faasoloatoa i mea o i'a, o fasi puaa, o a mea na tausi ai matou ae le i o ese mai ma Savaii. A o lea ua omai i i, ia, e toeitiiti lava aso uma lava o le taaloga lava na o le sikopa. A o le mea la e faaumiumi ai lau tala, e faapena ona tausi le matou au, ae na matou oo lava i luga o le suega siamupini. Atonu o lea e mafuta mai foi le suafa ia Asiata, faamalulu atu foi ina ua taua le suafa. Ae o le tausaga tonu lava lena, le liki o le 1982, na tupu ai le faalavelave i ina i le eleele fou. Ae le i tutu ni fale tetele la i le eleele fou. O i ai lava le fale foi lea laumiumi tele lava sa faaaoga e fai ai ia, e tali ai malo mea o faafiafiaga tetele pei o le sisigafua i na tausaga. Sa tu ai lava le fale laupapa umi lena sa i ina. Ia, o le faalavelave la na tupu, o le taaloga mulimuli lava o le isi aso, na taaalo ai le toaula mai Satupaitea i Savaii, ma le au a le afaluko i Solosolo. Na tupu ai le faalavelave i ina, na maliu ai le tagata i ina. O le tafua. Ia na sasa i pate e le au mai Satupaitea maliu. O se alii la, o le Vaiala. Ioe. Ia, e fai ane le suega siampini, le suega o le siampini i le tausaga lena, ua au i luga le tā i le tai, e sue siampini ma le heavy tama mai Saoluafata. Ioe. Le tumu o lena taaloga, ua ka le iloa ka moe po o fea ka kuaa ua lio atoa le taaloga, le malae. A o i ina la, na toe lalaga ai lagona, e pei ua tapuai lava Savaii ia Savaii, tapuai Upolu ia Upolu. Ioe, e oo ane i le taimi e tatā ai la matou au, ioe, e le o sagatonu lelei lou mafaufau. Matuai ou niniva faasoloatoa i le togiga o au i le tagata i le apu. Le apu foi lea. Ona e peiseai ua iloa mai e tagata, e na o au lava le Upolu lea ou te filo i le au lea a Savaii. Ae pei ua mafua ona faaumiumi le tala ona ua aumai foi e le Afioga ia Pei le igoa o le auso lea, e moni lelei. Solo na e tolu lava tea masasau lava na ota iloa i mea ia o kirikiti. O le tagata e igoa ia e suafa ia Sione, sa sau i le au a le laulaau mai Farani. O le tama lea o Falo. Ia, ma le tagata e suafa ia Malo o le au o Falealupo. O au o tea pito i masasau lava ia. Ae le faatusalia ai le tea a si alii e igoa ia suafa ia Manulua, o le tea a le Molipula. Ia, i tua atu o auga tupulaga na. Ia, pei la ua taua mai e pei ia tulaga ia. O le tulaga lena na oo i ai le taumafai a le au lea, a le auso lea e taua nei e pei, na au ai i luga o le suega siampini. Ia, e peiseai o le mafuaaga lena ta te manatua ai upu o le taaloga, ia, ona e ese foi le tulaga na oo i ai si au fealuai i lea foi faiga ma lea faagatama a le atunuu. Ia, faafeiloai atu i le faatasi mai o Papaloa Mary Collins, malo le soifua manuia. O le finagalo o Helen, o le naunau malo, o le isi lena pogai o le palaai. Tiga lava na iloa o la e faalemu mai le tea, ai ua oso le, ioe, e moni lelei lava. Ae e le o mateia e le tagata ta, e ao ai na pe ai le lemu lena. A o le a avaavau ai lava e ta lenei tea lemu, ia ae sese ai lava i le isi taimi. Ae faafetai, faafetai Helen i le faamanatu mai o ia vaega. Muli, ia, ioe, sao lelei lava Muliau, leaga o tama ia, se e a foi e pei e nonofo mau i ia tatou i Upolu pe a omai tama e tataa ma feoai i mea ia o kirikiti a. Ia, o Falo ma Taulua, e sao, e moi lelei lava. Ia ua matutua foi nai alii. O le taunuuga o le soifua o Falo, ia, na matuai leaga uma lava aao ia vae o si alii, ona o le taaloga. Ia, e mapeva ane i lea taaloga, mapeva ane i lea taaloga, o le mea la na i ai, ia, vaeane lava le faafofogaaga a le atunuu, fulafula uma tapuvae e pei e tutupa. Ia, o le taunuuga lena o le soifua taalo o si alii o Falo. Ia, ae ta atu le isi a tatou pese lea, ia, ona toe faaauau lea o le tatou saafi o le faioa. Sei tatou. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le El Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā le osofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo ini. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auripa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rubio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rubio's Junior Market. Ia, o lena, o kamupani lena a le Rubius Junior Kanseri Market o lo o lagolago malosi mai, ia aua lava foi le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, e pei ona tautuaina pea lo outou mamalu i lenei vaitau. E faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o le atunuu mafuta mai, Julie Lupe Scannon Wikirifi, talofa lava, malo le soifua. E faapea foi ona faafeiloai atu i le susuga ia Peter S. Conrad, mafuta mai Wellington i Niu Sila, talofa lava. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Francis Hunt, talofa, talofa, malo. Faafetai tele i le faatasi mai. Ia e moli lelei lava Muliau i lau faamanatu mai foi o le faalavelave lena, ia si alii lena o Ailao, o le uncle o si tama foi lea sa taalo i le Manu Samoa o Potu le Avasa. Ia, ae faafetai. Ia, o le vaitaimi lena e pei lava o lena e Peresetene lou tuaa, ia, si toeaina o si alii, i le liki kilikiti, ae faafetai. O le faatalofa atu i le mafuta mai o Esera Molesi, Moelasi, mafuta mai Ausetalia. Malo lava le soifua manuia Esera, faafetai i le faatasi mai. O le tulaga la lena e pei ona ou taua ai, le naunau i uiga na e pei ona ou faailoa atu. Aua o tulaga uma na e mafai ona o tatou faaigoaina ma talanoaina ma taua ai le naunau lea e naunau mai ai tagata nei. O lo latou lava manatu, e leai lava ma nisi e iloa fai le taaloga. Na ou taua pea ia i le tulaga lea. Ae pei e faaauala atu faapena le saafi o le faioa. E i ai le manatu o le au taaalo lea lea ua faiaina nei ma palaai nei, ua na o latou lava e iloa taaalo i le taaloga lea. E leai lava ma se isi au taaalo. Faiga o le Malo, e na o tagata atamamai ua maua tusipasi ma faailoga lauiloa. O le talanoa foi lea e taitai e talanoa mai ai le kapeteni o le au lea, e talanoa mai ai i taimi o lona aoga, lana aoga. E pei ua nofo lava ma fai ni mea foi lea ia aumai ai i fafo mea sa aoaoina a o aoga ma maua ai ona faailoga. Fai mai le tusi faatonu o mea e fua i ai taaloga uma a le lalolagi, le tusi lanu uliuli foi lea, le masani lava ona o tatou faaaogaina i Aso Sa ma tapuaiga i afiafi. O le tusi lena e faatonutonu ala mai i au taaalo uma ma tagata taaalo uma o le lalolagi. O le faatonuga lena e i totonu o le... E le mafai ona umi ona tu le tagata e i ai le nautā lea. Leaga e faaaogaina e le e le pule o taaloga uma i le lagi ma le lalolagi, e faaaogaina tagata foi ia faapea e le iloa taaalo. Tagata na e faamaina ai tagata ia e o lava latou ma fei ma taulagi, o latou e popoto e fai le taaloga lea. O latou ua maua tusipasi ma faailoga maualuluga e fai ai taaloga ia. Ioe. Pei lava ona ou fai atu, e fou lau faalogo i le talanoa a le kapeteni o le au lea. Pe ua talanoa mai ma taulagi mai ai ana aoga, mea na aoga mai ai lana taalo i le taaloga lea. A ua leai lava se isi e faanenefu lana vaai, o tagata ia ua faasusulu i ai e le pule o taaloga uma i le lagi ma le lalolagi. E leai lava se isi o tagata ia ua malamalama ina ua sulugia e le malamalama o le Atua, o toe faanenefu sana vaai i le ituaiga taalo lea na taalo mai i tausaga e tele ia na taaalo ai lava na o latou. Leaga na mafua foi na taaalo lava na o latou ma le latou aau, leaga sa o latou faatogafatalea na fai ia taaloga na saili ai au taaalo e o e taaalo i le malae lea. Na fafatu ai e latou tulafono sese o le taaloga lea, e manumalo mai ai ia na o latou. La la le upu lea ua alalaga ai i taimi nei? Ioe. Aku foi e le umi a mea o togafiti. E moni lava e lelei, ae le umi ona lelei. Aisea? Leaga e pule lava le pule i taaloga uma. Ioe. A vaai foi la i le naunau lea e nautā mai ai, sole, e tatau la ona faaiga i ina mea na outou aooga ai lea ua taulagi mai nei. E faauiga ai la mea ia e tutupu. Pei ona fai atu i le taimi ua mavae, na i ai lou manatu o le a ou soso laitiiti ese. O a ni mafaufauga e fafatu foi le tauave faatasi ai. Ui ia ta vaai e tu alii, ae leai sole. O le tofiga maiga o le au lea, e leai lava se isi e le o oo mai luga o malae. E ta te vaai atu e lelei sana ta foi lea e ta mai i le lagona o le taaloga. Ioe. Ae ta mai lava i le nautā. Ae sau le nautā, sole namo o sua koe le mafaufau. O lea e taulagi mai le lelei o la latou manumalo i taimi ua mavae, tautala galuega, o a mea na malo mai ai ma a. lea ua faailoga, ua faailoa ina ua alalaga tagata o le au taaalo lea i totonu o le malae i le taimi o le taaloga, o la e fia maua e lo makou itumalo ni a ma ni a ma ni a. O lona uiga, o fea la galuega o lo o taulagi mai nei? Fea? Ae a manatu la ia i galuega tetele ia lea ua, la ua taoto le isi galuega. Lea ua tulai mai le au fou lea ua taaalo nei, e latou te le fia faaumaina. Lona uiga, oti atoa ngā miliona. Aivao nā miliona o tupe o afu o tagata galulue o le Malo, o le atunuu. O le alalaga mai fai mai, o le a le galo ia i latou le mea na tupu i le aso 15 o Setema. Nauta. O lona uiga, na mafua ona oo i ai le pogisā lea e taulagi mai nei o le aso pogisā lea. Leaga la e le o mafai e latou tusipasi ma o latou faailoga tetele ia na lea i ai nei ma taulagi mai, ona faauiga le tusi na ave i ai e le Fofoga Fetalai. E le iloa la faauiga. Fua i le nautā ma le o pea. Auā ana iloa faauiga le tusi lena, ma maua se uiga e tā lelei ai i le taimi o le taaloga, manu la e le faamaasiasiina faapea. Ioe. Le fai mai le isi alii lele e faapea mai o le failautusi lea a le au taaalo lea. Le matai lea e te i a ua matai fua i measina a le isi itumalo e le sona itumalo. Auā a suesue lava le gafa, e le se, e le se, e le tau i le itumalo lea. Ioe. O le grandson o le Saiga sa tumasina i le togatoto o le isi Saiga. Ioe. Na maliu lea o lona grandfather. Nonofo mai lona tina ma le toeaina o le nuu lea. Ae te i ua pale mai. Ioe, o le ta talanoa atu i tagata o le aiga ma tagata o le nuu lea i inei. Ou te laua le palaai ma le aivalea. Aua a fekomumui mai nei la ma sole a si ou kiga kaliga. Vane lava le faafofogaaga Samoa. O le tala sa e fai sao lava i ai tala. Le aoga le tou pise leaga o la ua o atu tagata ese fai ma latou i a outou meatotino. Ioe. Tiga taliga i le pisapisa soo mai. La e pale mai i mea e le ni ana meatotino. A saili foi le faamaoni pei ona alalaga mai le upu lea, o le mea na tulai mai ai ma pale mai ai i le taaloga lea na uma nei, o mea faatogafalea. E oo foi i le pulenuu lena, e le se tagata totino o le nuu lea. A o le a le mea ua pale ai i o? Tagata o aiga o toalua o le alii lea e kapiteni i le au taaalo lea. Ioe. Ia ae tulou lava, tulou lava leaga e ao lava e ao lava ona tau faailoa. A faalauaitele ma taua pea le talanoa ma le faaeteete aua le motu tele i Salafai. A o i ina e tupuga mai tagata ia. Tau ia o lena e faailoa ai, o le a ou le taua afioaga. Fai lava si malamalama tele i gafa o tagata nei. Lea la e taua mai e faatalanoaga. o le matua gauta. E le taua mai o le a avea pe a toe tulai mai, o le, o le lagona lena o lea ia, ia latou. E ala foi na alalaga mai faapea, aua e alu alu lava, o le tauaofaiga uma o latou talanoaga ia e fai nei, e le o se loto lelei, o le tau faaleaga ina tetele, o le lē mafaufau. E pei e le o ni talanoaga, talanoaga a ni tagata o lo o i ai ni suafa matai. Ioe. Talanoa lea e talanoa mai, o le matuai gauta leaga. E le mafaufau, e gamosua. Ioe. A o lea e alalaga faapea a toe tulai mai o le a avea ma faamanatu le aso lea o le aso pogisa, a o le mea tonu lava lena. A na i ai ni tikeli, a na faapea e faaaoga tonu la latou tikeli ma latou tusipasi ma mea na aooga ai, se ma manu e iloa faauiga laina ma vailaina o le tusi na ave i ai le Fofoga Fetalai. A o le a le mea na tupu? Gauta. O isi lava upu a le atunuu e masani ai, o le popole tupu ai le masiasi. Fea la o i ai? A na alolofa i suafa matai o afioaga ma aiga, a na alolofa i o latou itumalo, paia o itumalo na na faatasina i lalo o le aveloa, o le maafala, i Mulinuu. Paia o suafa o aiga, faatasina i le alatele, i lalo o le paolo o le ulu. Aisea? Ua nauta. E alalaga mai mea aooga, i aooga maualuluga na aooga ai ma latou tusipasi ma, e le o faamaoni e tausi le toamalie ma le mamalu o mea na. Aisea? Ua gauta. Ioe. Leaga foi ua toe fia foi i le mea na suamalie ai le, le uuga o le paoa. E le se mea lelei le mea lea o le paoa. Ia ua uu nei la ua. Ah. Le a le mea sa uu muamua? Paoa, P-A-O-A, paoa. Ah. Faa-Peretania P-O-W-E-R. Ah. A le a le mea lea ua uu? Mea tonu lava na lea na fai mai ai tupua. Ah. E fiu lava e uu le mea na e manuleaga mai a. La la ua uu le mea lena. Alalaga mai lea e faapea mai, o le le mafaufau, le migao. A o le a le latou mea na fai? E iloa la ua usu le fono, ae valevalaau atu, fai i le Fofoga Fetalai e sau. Sau e fai mai sana tala. E le mafaufau la le igoa o le mea lena. O le gauta. Ioe. O i ina e aliali mai ai foi, e leai, leai lava se manatu i le auafa mau faatamalii, faatupu, faatula, e le o popole i ai. Ioe. Se le makaga o ni tagata ae matutua ae faapea. E mapo mamalu, e mapo lotu, e mapo atua, ae le malamalama atoatoa ia. Aisea? Gauta. Leaga foi o na ua i ai le manatu na o latou a ua atamamai, iu mai aoga maualuluga i fea, omai ma tikeri ma faailoga maualuluga, atamamai e fai mai le tusi e faatonutonu ai Tulafono o taaloga e fai i le soifuaga lenei, e faaaogaina e le Atua tama valevale ma mea vaivai e faamaina ai le aupopoto. Fetaui tonu. Ioe. Tauese taofiga, aua i tafia o le ae talofa e. Ae faamata ana lelei lou loto e te faaaogaina mai le gagana lena. Ioe. Ia. Talofa i si ou tamā ma si ou tinā ai o kau sue se kaumafataga a o lea ua e sau fofola mai i i, ia, ae faafetai. O tulaga na. Ioe. Leai lava ma se manatu i se auafa mau faatamalii. Tuu valaau fai le Fofoga Fetalai e sau. Ka o ka e sole. Se faauta i ai. O fea la o i ai se feavaavatai faatamalii? O fea o i ai se atamai o lo o taulagi mai nei faailoga tetele? Ita le isi faifeau i i nei, ina ua maua mai le PhD o le isi faifeau, i inei lava. Ia, te i ua ta faalogo atu o faamatala se maliu foi na o i ai, fetaui ai loa faifeau ia e toalua. O le faifeau o lo o ia umia le master degree ia ma le faifeau o lo o i ai le PhD. Ia, ae te i ua uma le maliu lena, ai sa feupuai ai faifeau ia e toalua. Ae ta maua la le faamatalaga e faapea o se mea sa finau ai, ia ona ave loa lea o le upu a le a le faifeau o lo o i ai le PhD i le upu i le faifeau o lo o i ai le master degree, ia ona le toe gagana loa lea o le master degree. Ae alu talanoa i tua e faapea, sa tatau lava i le faifeau lea e i ai le PhD ona talanoa faa-PhD. Ia, o lea la e taulagi mai nei la le PhD a le kapitene o le au lea. A o uiga ia na faaali i le aso lena, e le atagia ai se uiga o se tagata na faamaoni ona koleni lona mafaufau na maua ai le PhD lea. Ioe. Na omai lea i a latou talatalanoaga foi lea. Ia, talofa e i agaga o nei tagata. Ona aumai ai loa lea ma le suafa o le Atua e foliga mai e fai ma talitā o a latou mea sese ia e lau mai. Ae o le matua le malolo lava o agaga o nei tagata. Ae fai mai le latou mau, o mea uma ia e finau mai ai latou, e moni ma faamaoni o lo o i lalo o le Tulafono. O le faatalanoaga lele na atagia mai ai le isi matai Salafai lena sa tulai mai i le taimi ua mavae, lea e taumomono mai i le Tulafono foi lea o le 10%. Lea ua liliu sese ai e le kapeteni o le o le au taaalo lea le formula o le matematika. Sue ai le 10% o le 51 equal 6. PhD. Aisea le mea ua faapea ai? Gauta. Ioe. O le isi la mea lea pei ua ua iloa atu ai, se ua le iloa mama. Ua ai ana tau latalata ane ai, pei ua tau fifilemu laitiiti. Ioe. Aemaise lava le le ulupoo lea e faapea mai nei o le latou failautusi. Ua le mafaufau lava i isi mea na la e lapelapea leaga ai le igoa. Mea mataga e tatau ona falepuipui ai. Lana asiasiga na alu i le Ofisa o le Leoleo, o le Loia. O le a le mea na tupu? Ia o lena, silafia uma e le atunuu. Faatino, faatino ai uiga mataga i totonu o le Ofisa o le Loia. Uiga na na o tamaiti e faia. A o le mataga o le faatino o lea mea a o le tagata, aua se tagata sole. Fai o le laulauā, tele le tino. E toe faatino nei mea. E na talanoa mai lea. E fai mai le faamatalaga na fai i le tamaitai lea, ona ua faapea mai, ia, o ia pei ua lagona foi lea o le a tau sola i se isi atunuu, ua le lava faalogo i faitioga ma, a, ia, a o lona alofa i le atunuu, o lona alofa i le, i le Vaega Faaupufai. Ia ona faafetai lea i ai o le alii lea ou te taua lea na alu fai mea valea i o i le Ofisa o le Loia. Ia, ona faapea mai lea o le faamatalaga a le fai mea valea lea i le Ofisa o le Loia, aua e te faavaivai, ae faafetai o lena ua toe maua lou malosi e te sau ai, ia leaga o lea lava e maua lou avanoa, maua lou avanoa ua uma ona saini le Ao o le Malo se i uma faiga palota, ia ona faatino loa lea o le Tulafono lena, i le 6 i le 10% lea. Ae le o toe po malae i le faafofoga a le atunuu i tautalaga a le taitai o le au lea, a o tulai mai i le foe o le faigamalo i le taimi talu ai. Lea na faapea mai ai le isi ana interview lena, ae a sau lava le iuga o le palota e okometi lava le malo mai o tina e toalima, e le toe faaaogaina le Tulafono lea e saili ai le 10%. Fea o i ai ni folafolaga ua faapea? A o lea e faifai agai i le au lea ua malo, lea ua latou faatautaia nei le malo e faapea o ni folafolaga le taunuu. Aua e pau lava lea o le mea lea e fai nei. Na o le taufaaleaga, taufaaleaga, taufaaleaga i le au lea ua malo mai nei. Lea ua latou fai, faatautaia le faigamalo i le taimi lenei. Lea foi la ua uma ona lapataia e le Fofoga Fetalai i totonu o taualumaga o le Fono a le Palemene, se i faaeteete, tuu ia. Lea mea o le uma o le fono i i ae toe o i tua toe tala, contempt of parliament. O lena e lavea i le, i le Tulafono lena, contempt o le Palemene. Ua le ila ni faamatalaga, ua le ila ni upu. Aisea? Sese le gauta le gauta. Ma o le tulaga lena o lea ua iloa atu nei, ua le iloa ma. Ua fai atu lava ua le o toe ola le afi o le paoa lea e uu. Ua toe lava o le mea namuleaga la e uu. Ae uu ua taumafai lava. O le matua le migao e le mafaufau. E le o toe amanaia, e le o toe aloaia e nei lagona se auafa faatamalii moni i Samoa. Tulai mai le tatou taimi toe 5, 7 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, tovā foi i se tatou pese, ia tatou toe faaauau ai lea. Beyond the reef, where the sea is dark and cold, my love has gone, and our dreams grow old. There'll be no tears, there'll be no regretting. Will he remember me? Will he? come back again to me. Till then, my heart will be beyond the reef, beyond the reef, beyond the reef. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 4 minute ona ta lea o le itula e 7, o lo o talia pea a tatou tala mai lo tatou atunuu i Samoa. Ia, e le afioga ia Leilua Ame Tanielu. O tulaga na tatou te maofa ai, leaga e pei ona taua, ua tauau lava ina papala le pou. Ioe. E le o i ai foi se gau matau, se gau alofa na o le gau matau. Ae ou te le iloa foi po o a tulaga faigalotu la e agai i ai le... E tailo ta te le o se kerisiano maoioi. Taumafai lava ina ia malamalama i le Atua ma lona alofa, e le faigofie. E tau lava ina papai i le si'a a le Tuiatua. Le upu na fai e le fafine foi lea na e i ai le lona gasegase i le 40 tausaga talu ai na tau ai na pau pa'i i le tuupao o lona laei. Faapena lagona o si o'u faatuatua le atoa, taumafai lava. Ae a ta mafaufau atu i mea ia e tutupu mai, e pei lava ona maua i le faalogo, e amata mai lava latou polokalame taufaaleaga, e uma o le taufaaleaga. E le o mafaufau i ni mataupu foi e latou te finauina i le i taimi o fonotaga a le Palemene, ina ia mautu ai ma malosi manatu o le faigamalo o lo o i ai nei, e fai ia lelei ia taitaiga o le atunuu. Ma ia tau faiamo faatasi le avega o le faaleleia o le tamaoaiga o le atunuu. Nofo filemu o tagata ua malilie i mea uma. Ia a tatou vaai atu nei la ma faafofoga i a latou talanoaga, amata ai le taufaaleaga. Ma mea la e tusi mai a latou charge la e background i ai, ua soo le vai, ua soo le uila. Ae faafofoga la i le i talosaga a faipule o le latou lava vaega na omai i le fono a le Palemene, Aleipata Itupa i Lalo, Vaimauga. Fea la ni galuega o lo o alalaga mai ma faapea mai e tautala galuega. Vai paipa, taligalu. Ioe. Nuu o itumalo na mafatia i le tsunami, o i ai ni mea lelei o fai. E le gata o aiga, a o tagata taitoatasi. Lea la e vaai agai i faatalanoaga foi a faipule a le Malo lea ua i ai nei, ona faapea mai lea o latou manatu o la e faaleaga mai foi latou. Ae malamalama lelei lava le atunuu, e ese le mea e tau o le taufaaleaga, ese le mea o le taufaamalamalama. O mataupu o lo o talanoa e tau faamalamalama mai, mataupu tonu lava la o la e lotea mai le TV2, faatalanoaga a faipule o le itu lea. Ioe. Ae e ta te oso atu loa i kama ia, le blue corner, e na o le taufaaleaga. Ae afua mai lava i la latou kapiteni. Le mo le mea o le gauta la lea. Aisea? Aua o le latou lava manatu lea ua i ai i le taimi lenei, o le ave o le mea e talepeina ai le faatuatua o tagata, o lea foi ua toe lalata mai le isi faiga palota, 7 itumalo. Lea foi la ua amata ona toe sau le itu lena, e faasuamalie ai le faafofoga ma liliu eseina ai le loto ma le agaga o tagata. Leaga pau lava le latou mau la o le toe fia tulai mai e toe fonofono faalelei nai a latou mea ia ua amata ona lusi atu. O le toe fia foi mai e uu le paoa. E le se mea lelei le mea lea o le uu o le paoa. E lelei lava le uu, a o loo faamaoni e uu. Ae a uu loa ae filogia ma le isi ituaiga uu, ia, e uma loa lana uu le paoa, a o le isi la taimi, tai pei la o le taimi lenei, ia la ua uu le mea e manogi. Ioe. Upu ia e taulagi mai nei. E faapea mai ua le iloa, ua uma ona folafola mai e le Fofoga Fetalai ia Tulafono o le Faiga Palota ma ua tatau ona fai faiga palota. Ia, o le mea moni ia, e le o se finagalo o le Fofoga Fetalai. E le o se loto foi o le Palemia ma le Kapeneta. Afai na maua lelei i la outou faafofoga, vaiaso i tua ua mavae, o lena e i ai le mea na maua e le Ofisa o le Faamasinoga ua tatau ona faasao, ua tatau ona faamuta, ma o lo o galulue ai le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o Faamasinoga, ia ona toe faatonutonu ai lea o Tulafono o le a gaoioi i ai le Komesina o le Ofisa o Faiga Palota. O le fautuaga na aumai e le Ofisa o Faamasinoga, na mafua ai le umi lea, le gap lea. E le o se loto o le Fofoga Fetalai, e le o se finagalo o le Palemia ma le Kapeneta, o le fautuaga na aumai e le Faamasinoga, agai le Fofoga Fetalai se i taofi laitiiti lava, se i toe faatonutonu lava nai mea ia na iloa mai e le Ofisa o Faamasinoga i le taimi o faasolo faamasinoga lea na faatoa uma atu nei. Ia o mea la na, mea na e gata ai le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o Faamasinoga le latou silafia o mea na. Aua a tau matemate la ma vaavaai atu i ai, e i ai isi mea paulua ia na i ai. Tai pei la o lenei. O lea ua malilie nei ia itu uma e lua sa foufou e o i totonu o le Faamasinoga. Ae te i lava ua o atu i totonu fai ai le va fealoaloai faa-Samoa. Ona toe omai loa lea ma faaupuga faapea, ia lea ua malie Pai o le a ave i tua lana tagi, ua malie foi la Lafai o le a toe ave i tua lana ia foi tagi, ae o le a malolo e le toe alu i le palota. Ae emo age, lea ua toe resitala. Atonu o isi na mea e mafua ai. Leaga o lea na taoto i totonu ua ave ia mau a itu e lua, lea la ua faamaumau i lalo i le iuga o le faamasinoga, o le a le mafai ona toe alu ia Pai po o Lafai i le palota i le by election. A lea ua toe aumai i tua toe ese le mea lea ua fai i tua. O se vaavaai atu lena, atonu o le isi lena mafuaaga ua manatu ai le faamasinoga, o se mea le tatau ona toe faaauauina. Leaga afai o le tagata na molia i le faamasinoga ona ua faatino sese le, ia le faatinoga o le campaign, le upu faa-Peretania o le bribery, ua faatau le palota, e le tatau la ona toe alu i... Aua ana faaauau le faamasinoga, e masae, matua le aoga, soloia le tofi 10 po o le 15 tausaga. A o lea ua uma loa ona teuteu i le va fealoaloai faamatai, A lea ua toe alu toe resitala. O itu na e tatau ona, atonu o se vaai faalemafaufau lena, ina ne i ou sese. Ae a manatu loa la i le mea lea ua fautuaina ai e le Faamasinoga le Fofoga Fetalai, faakelekelegese laitiiti lava se i tapena mea ia. Tonu la i ina. O le isi mea, tasi lava le faamasinoga na tupu ai. O se itu sili ona le manuia. Le o atu lava o tagata o aiga e le fiafia i le sui faatu lea, ae fiafia i ai isi, ma matai o le afioaga o atu lava aumai, sei mai fafo ia, tagata molimau. A o lea sa uniuni o le a tulai i luma o le faamasinoga. Na tupu le mea lena. Faatasi ai ma lenei, o le faamatau o isi molimau, e uma lava faamasinoga e le iloa po o fea o Samoa o lalafi ai. O le a la se faitau ma se faamasinoga Samoa i le tulaga lena? E le o se faakominisi lena mea. A o lea e lalau lava pona. Faifai lava mea leaga i o i le la itu. Le isi faatalanoaga lele e faatalanoa mai ai ma le isi faipule lele, ia lea ua umia nei ia suafa matai o le atunuu. Ia a o le isi afa o lona soifuaga, ia, tulou lava ia paia o aiga, o le afa saiga. Lele ua ta vaai atu pe ua lalamu mai ia tala i, pe ua ese lava le gutu, pe ua faapei ea. Le finau lea e finau mai ai nei, pei e faaali mai ua na o ia e iloa faitau mea tau tupe. Ae le manuia le tulaga na tulai mai ai e avea ma faipule. E solitulafono. Lea na nofo ma ave le tupe tele lava i le sui o le FAST. Ave i ai ma le taavale. Uma le case. Fia fai tupe le sui o le FAST. Fia fai taavale fou. Na alu loa lea, lea ua sao le afasaiga lea. E ese le le manuia o le... A o se mea e tei ai, o la e toe agai lau tama lea, agai o i le faafaletui a le FAST. A o i ina e faailoa mai ai, sole o lau tofa na faatau i le tupe ma le taavale. Faafefea e toe alu e toe aliali ou foliga i o? Matuai e iuka. E tau faalaka. Ioe. Aua ana lelei lena, ana faamaoni le la va feagai ai ma le Atua, i ana folafolaga ma tautinoga sa fai, se manu e le tu mai le alii lea. Ae na i luga o le Facebook, talaiga a ana lagolago e faapea o la ua mautu lelei a latou videos na tapue i le taimi o le palota, i le tufagatupe a le aufasaiga lea pe lea pe ua lalamu mai upu ka tau le malamalama atu po o a upu la ta. Ioe. E ono ta faapea lava o le a moni. Ae emo nei le ata. Ah, sorry. Faatau e le afasaiga le tofa ma le faautautaga i tupe ma le taavale. Ioe. Ae ta te i ua toe vaai atu, sole, la ua filofilo mai foi i o i mea a si, a si Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa. Ke ofo i le toe oo i ai. A o le tagata, e tele lava mea a le Vaega Faaupufai e fai lava ma live mai luga, seasea o ta vaai i ai. Pau foi lena o le sui o le FAST, e leai lava ma sona lavalava o toniga uma. E foi na i ai lava i le aso o le faatautoga. E oofu uma tagata o le sui o le, o le, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i la latou togi sa fai e laugatasia ma matagofie ai tapenaga. Ae peauli atu pea o la e alu se leo o se maliu. Lena. Ona faapea mai lea o le tautalaga a le alii lea, le afasaiga lea ou te fai atu pe ua, pe ua lalamu mai upu i gutu, malosi o le aitupe. Faapea mai lea o le la talanoaga ma le ulu popo'o lea, ioe, a pea o le tauimasui, pe ua fai tauimasui mea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ua tulai mai le faigamalo i le taimi lenei. E leai, e leai se uiga faapena. Leaga o lea e fautua atu lava le Fofoga Fetalai, saunoa mai i mataupu o lo o tanu, ae toe foi lava i tua. Ma fai mai la, o latou la ua amanaia lelei le faatautoga ua manaia le la ua faatauto i totonu o le falefono ma faatauto i le Fofoga Fetalai. O mea ilaila. Pau lava lena o le mea la e mamafa i loto. Na o mea e pala e gata mai. E le maua ai se viiga o le Atua. Pau lava lena o mea. Se upu la i se atagia ai o se loto faamaulalo ma, Tele lava mea tatou te maua mai ma aoaoina ai tatou. E ui lava ina le pei faleaoga na tatou aooga ai pei o faleaoga ia e taulagi mai e le aualii ia. Ae alofagia lava tatou e le Atua e aumai manatu. Tatou te iloa ai ona vaavaai i le papau ma le, ma le loloto, i le maualuga ma le maulalo, i le lautele ma le lauitiiti. Ioe. Tele lava la mea tatou te aoaoina mai i i le faleie. O mea na, o lea e faaneenee vale ai lagona, mitamita vale ai manatu. E faapea e manaia le taimi na faatauto ai latou. O le taimi tonu lea o lea ua aumai e le Atua. Talofa e i si Atua. E la ua faaneenee i uiga ia. A o mea na tutupu muamua, o i ina na tatou iloa ai, o tagata e le iloa taaalo, nauta, e leai se tofa faatamalii o i ai, e augapiu ma se auafa mau faatupu faatulatoa o i ai. Ioe. Ia, o le finagalo o le Afioga ia Pei, o le mataupu mamafa lea e tilotilo i ai le Faamasinoga, o le mataupu i le Komesina o Faiga Palota, aua o ia tonu lea sa mafua ai le tulaga sa tulai mai ina ua maea le palota. O lo o iloilo le Faamasinoga ma fesiligia foi se finagalo o le FAST po o le a le tulaga e tatau ona fai. Mataupu ogaoga tele lenei mataupu, ma e le tatau la ona faia nisi palota ae le i maua se iuga o le mataupu lea. Talosia ia e maua se iuga o le mataupu lea. Ae malo, faafetai. Atonu o le isi lea mataupu e le tatau ona, o le a le upu e fai ai, e le tatau ona faatamala i ai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aua le fofo faatauvaaina le gasegase lea. A o upu foi a le atunuu e lelei lava le faalavalava o le mai ae le sii mai. Faalavalava le manua ae le i sii mai. Ioe. Faafetai Pei, tusa ai o le vaega. E moni lelei. Leaga o le tagata lea na tuuai mai e le kapiteni o le au, o le au kilikiki lea. Ae mai o ia ua tei ina ua valaau atu le komesina e faapea ma faapea le, e le i atoa ia le 5% o le, ma ua ifo ia le faapesegaina o palota e 9.8, e le i atoa le 10%. Ae fai mai o le fautuaga na avatu e le Komesina Faiga Palota. tatau la ona aua ne i fofoa faaletonu ia le gasegase lea, aemaise lava la i le leaga o lo o tulai mai, o lo o i ai foi lava ni mea faaletonu o lo o atagia mai ai le lalafi o le vaega lea ae faapito i luma tagata faigaluega a le Malo. E foi a la e tau tatala mai lava i le mea tonu ia le Vaega Faaupufai i le Atua, i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e leai so latou manatu e omai loa tutuli ni. E le pei o le faigamalo a le atunuu lenei. O ai lava e agai i o i le fale paepae ma le Vaega Faaupufai e Malo, ia, e pule lava lakou i le lakou administration e avatu. O ai foi la le tulai mai i le isi 8 tausaga po o le isi 4 tausaga, e faafou uma. Ae le mafai ona lotea e Vaega Faaupufai a le atunuu lenei ia Matagaluega a le Malo. Seivagana ai lava la ia nisi foi o vaega i totonu o le fale paepae. E le mafai ona o latou suia senetoa, e le mafai ona o latou suia faipule. Ia, ma faauluuluga o, leaga e tofu lava le sikeke latou ia ma a latou Tulafono. E pei la ona tau faataitai mai ai upu a le kapiteni o le autaaalo lea i le isi ana talanoaga e faapea, o le a, e le tatau ona faapena le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi pei o Amerika pe a. Leai. E sui lava le administration latou e gafa ma polokalame i totonu o le fale paepae. Ae le o mea uma. Sese ai la oe i ina Chief. Ioe. Tulaga lana. O lena lava e mitamita mai faapea na faatauto i latou e le Fofoga Fetalai ma o totonu o le Maota Fono o le atunuu e lotea ai mea ia. Ioe. A o le a se tou manatu i isi nofoaga na faatauto ai ia? Ia lena. E lelei lava le tauaveave o tulaga na, ae mauaa lelei mea e faavae ai lagona. A tatou mafaufau foi la i mea ia e omai pea i tua ma fai, o lo o le amanaia lava le Fofoga Fetalai. Ioe. E le o amanaia. Ia, ta atu foi se isi a tatou pese lea. Ia, se i vavae ai foe o le tatou talanoaga i lenei taimi. Se mai le fafo. Sina e sau se fai mai ua o le mafai vaai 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 i ai se sau se 22 minute tea nei le itula e 7. O le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i le paia o le atunuu o mafuta mai i lenei taimi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, o lana polokalame o le saafi o le faioa. Le mafai ona o matou tolaulauina o outou suafa, ia, a o le agaga faafetai i lo outou faatasi mai, ia, lea la ua maua lelei atu ia le susuga ia Lose Fuataga, talofa lava Lose, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le feiloai mai. Malo le sausaunoa tala. Papaloloa Mary Collins ua uma ona momoli atu le faamalo ma le faafetai. Faafeiloai atu i a ulua susuga o le SOF. Ae o le request, faamolemole pe a finagalo malie i ai pe se Samoa ua tasi pai taufi faaosofia. Ia, ua lelei. O le a faatino lava ia talosaga e pei ona ua momoli mai. Faafetai. Telea Pele, tauese taofiga, manaia upu na aoao ai oe e ou matua, a ua e fiafia e te tautala ai, auā ua e masani ai. Ia, onosai Telea. Ioe, tuu ai pea e pisapisa ai pea e. O le mo le mea o le taifau e ou ou lava i le masina gase a la e akaaka mai i ai le taifau ma, a o le masina ma. Ia, o lea e faapea mai Tupu Muliau, o le fesili tulai mai, o fea sa tu ai le faleie? O le tali sa tu i le malae i Mulinuu, o le malae o le faautugatagi a le atunuu. O lona uiga, po o le falefono, po o le faleie, o le mea lava e tasi. Ia, malo. Ioe, moni lelei lava. O i ina tonu lava e tatau ona lotea ai mea uma lava a le Palemene a lo tatou atunuu. A manatu foi i ai i le uluai tutoatasi, ia, na i ai lava le falefono, ia ae le i sasalua e ave i totonu o le falefono. Sa fai ai i autafa ane, ona o luga o le malae o Tiafau. Ia, o isi la paeaiga ia na uma atu nei, ia sa fai uta i le fale taalo i Tuanaimato. Ia, e fai ma i ai outou finagalo ma faamasino mai outou Samoa i tulaga fai pea. Fai oa sofa, talofa lava, malo lava le soifua manuia. Ia, atonu ai ua maua le pese e pei ona talosagaina e, ia, usi mai loa lana faafofoga Paloa, ia, o le pese lenei na e talosagaina, ia, ona toe faaauau ai lea o polokalame a lenei afiafi. Usi mai le faafofoga. Maleifua mai Samoa, oe o le ao mamala. Ae ou tu i sipui, ae sausau i le moana. ua tulai mai ua tatou taimi ua afa tolu nei le 7. Ia, o le pese na talosagaina e le tamaitai ia Papa Loloa Mary Collins, ia e pei ona outou faafofoga mai i ai. Faafeiloai atu ia June Afua, malo lava le soifua, faafetai June i le faatasi mai, e le gata i lea o Annie Pati, malo faafetai tele lava i outou finagalo foi e pei ona faaalia i le tatou polokalame i lenei aso. Ioe, o ia e tatau ona o tatou taufai tutū malosi ai, auā ua malosi mai foi ia le au taaalo lea a le aualii atamamai ia, lea e tulimatai mai nei a latou tusipasi ma o latou faailoga maualuluga. E tatau lava ona tatou tutuuaai aua e pau lava le latou mau tauave la i ai ina ia toe tulai mai e taitai le atunuu. E ui lava ina o latou silafia ua toatele foi le atunuu ua le toe lagolagoina le latou taitaiga, ona o le tele o mea faaletonu sa i ai i taimi o le latou tulai mai. Corrupt faasoloatoa. Ioe, o le taimi la lenei, o a uma lava ia tulaga e pei ona i ai lo latou malosi e fai ai la latou faatosina ina ia mafai ona tulai mai ia o latou sui faiga palota ia e loma nei, o lena tonu lava la ua i ai. Ae pei e faamuamua lava ma ave la latou faamamafa i le mea o le taufaaleaga, ina ia liliu eseina ai le faafofoga ma le matau a le atunuu i mea o lo o tutupu i le taimi lenei. Pei lava la ona avatu se taimi ua mavae le faamatalaga, a outou faafofoga lelei i itu e lua ma latou faatalanoaga, ona tatou manino loa lea, e ese le mea tau faamalamalama, o la e faamalamalama mai i le atunuu, ese le mea e tau o le taufaaleaga. O le faatalanoaga a Minisita ma nisi foi o faipule o le itu o lo o taitaia le, o la e talatalanoa mai i a latou fuafuaga ma galuega o lo o tau faatino i le taimi lenei. Ia, a o le itu la lea, o la e latou te faauigaina le faatalatalanoa atu lea e faamalamalama mea o lo o tau galulue ai ia. O la e faapea mai o le taufaaleaga. Ae a liliu mai le itu lea e aumai sina, o la e tau faamalamalama mai mea na faaletonu ai le latou taitaiga i taimi ua mavae. Lea la e taumafai latou e tau faatonutonu ia sagatonu le see o le sa o le atunuu. Aemaise le anoanoai o mea ia e laumanuia mai ai le mataga o le igoa o le atunuu, ona o le taitaiga a tagata nei. Faafeiloai atu ia faatasi mai ia susuga ia Fiaui, le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima, malo le soifua manuia i lau tofa Vitaoa Fiaui. Faafetai tele lava i le feiloai mai, ia tainane foi o le faatasi mai. Faapea foi ona faafeiloai atu ia John Leslie, Alisa Hakai, malo lava, faafetai. A lailoa lava Lose, ioe, tau faatonutonu ia le vaivai o sina foi o tatou uso ia Keriso. Pau lava le mea o le faufautua i ai, ia, ina ia fai lelei sana research i mea o lo o lapelapea ai le suafa o le latou kapiteni. Ioe. E pei o le tulaga lena, o lo o alosulu lava foe a le itu lea, ina ia mafai ona o latou toe foi mai e uu le paoa o le taitaiga o le atunuu. Aisea? Leaga foi ua tauvasai le tele o le suā seleni na o latou maua. A manatu i le faleoloa o le Ofisa o Faatoaga, lele ua faa-shareholders, toeitiiti lava o mea uma o le, e oo foi i le vaalele lea e fepisaina nei. 160+ miliona le gau. O lele maumea ai lau shareholders ia e i ai nei. Ioe. Ae faapefea la ia? Na ou faalogologo i le faamalamalamaga e le taitai o le kapiteni foi lea o le au lea. O le mafuaaga e ala ai ona sui igoa o kamupani. Ia, o i ina la e pei e mafua ai ona ou faia le tala lea, e pei o i ina na amata ai ona ou faalogo, ua amata ona tautala mai le tamaloa ma pei e matai mai ma tau faalauiloa mai ia mea sa maua ai ona tusipasi ma ona agavaa ma lona poto. Ioe. Ona o mea la ia na aoaoina ai. O lona uiga, na aoga i mea tau polokiki leaga. E faapea e mafua ona sui igoa, ina ia aua ona ne i aafia ai i ni sala mamafa. Ae avatu lava, a faapea e 500,000 pe 50,000 na lesitala ai le tatou kamupani, ae alu alu lava ua bankrupt. E le mafai la ona tatou foi, na aumai le tatou sala e foi e totogi se fia miliona ua tatou gau ai. Ae totogi lava na o le tupe lea na faavae ai. O le mafuaaga foi lena, a manatu la i ai i le suiga maiga o le igoa Polynesia Airline agai i le Samoa Airways Airline, o i ina tonu lava la lea e sau ai le atamai lea. Ua le mafai ona totogi aitalafu a le Polynesia na fai i lalo, ia pe fia la le tupe na lesitala ai ia le Polynesia i le va o Tulafono a le lalolagi i mea tau vaalele, a lea la ua liliu i. Ioe. Leva ona aoaoina mai nei tagata i mea leaga. Ua malamalama lelei foi. E pei la e mitamita e faaali mai lona poto ma lona malamalama i mea ia, a lea la ua manino lelei lava i le vaai, o le mafuaaga la lea o le suia o igoa. E au foi la ina faapena nisi mea i le lumanai, pe afai ae toe pale mai tagata nei e uu le paoa lea. Lea la e alalaga mai ai faapea, a manaia le latou feiloaiga ma itumalo ia e lea ua lomaloma nei a latou faiga palota. Lea foi la ta te faalogologo atu i igoa ia e aumai ai, o lo o i ai foi ma nisi. O lo o i ai ma nisi. Ua leva ona fagamouga tupe e tagata nei. Ua le o faia la i se agaga e alofa i le atunuu ina ia sologa manuia ma laugatasia uma le fanau a le Atua i Samoa i faamanuiaga, ae fai lava ona o mea ia e monomono atu, ia ma salu i lalo o le kapeta. Aua o le mea moni lava, o isi o le toatele ia, o la e i lalo o le suafa o le latou taitai a latou loan tai fia miliona ia. O i ina la, e le o mafai ai ona faaaogaina tonu le loto fuateifo lelei o le tagata e faaaoga ai lona mafaufau e tusa ma le musumusuga a le Agaga o le Atua i le mea e ao ona fai. A ua uma lava, mea uma lava e tatau ona fai ma i lona ona o le manatu i mea ia e ufiufi e le latou taitai. Aua e alu ese ai loa, ia, alaga loa ma le taitai lea, o oe na e faapei ma e faapei ma e faapea. Leai ni loto, leai ni fatu. Pau lava tagata e tetele fatu ma tetele lea tatou te iloa na mafai lava ona savali, savali ese lava. Lea la ua tuuina i ai e le Atua, o latou ia e maua ai le toamalie ma le filemu o le atunuu. O lo o faapea mai a Tuiloma, Tuiomanu, Tivoli. E moni lelei lou finagalo e tusa ai ma le mataupu, a o tagata na e gagavale i luga o le polokalame, o latou ia o lo o gagana i gagana a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Manatua foi upu ia sa tautala Tui i le Maota Fono i le aso 25 o Fepuali. Fai mai aua le tagofua le isi i le mea a le isi, a o le latou taufaifai i le faatautoga i le faleie. O le fesili la, o ai na tau taofiaina le ki o le falefono i lena aso? Sa faatautee faatautee i le faamasinoga, aisea ua toe o ai i le faamasinoga? Faafefea? Faafetai i le Fofoga Fetalai ma le Malo ona e le o toe apiliina le faamasinoga lea na faatauto ai latou. A o fea la le fai mai e faatauto latou e le Ao o le Malo? Ia, malo, malo Tuiomanu, tusa ai o lou finagalo. Ioe, e moni lelei lava. A tatou manatu la i lafoga faauigalua na a le taitai o le itu lea. Ioe, e pei e foliga foi na le nofo e faamalie, a o le mea moni lava, o lena e nana mai i tua lona le migao ma lona gutu puaa vaeane le faafofogaaga a le atunuu. A tatou matamata foi i lana live lea na aumai i aso taaloga ia sa fai i uta i Tuanaimato, ia o ituaiga upu na. E pei e aumai foi lele faamalie, ia ae manatu lelei lava i le uiga lua o le gagana, e le manuia. Ia, e le o popole lava pe faafofoga i ai pe faalogologo i ai lona toalua ma lana fanau teine. Ia, o lena, ae faafetai. Pei tauiliili, o le anavatau ma le manulauti a le FAST ma le HRPP e eseese. Pe tuu faafeagai, e faamuamua i le manulauti a le FAST le soifua manuia o tagata Samoa ma lona fatuaiga. A o le HRPP e faamuamua ia latou le atinae, suetupe po o faamanuiaga tau seleni, financial economy development. O le vaega lea ua maoae ai le faaletonu sa oo i ai le atunuu i le 30 tausaga i lalo o le faigamalo a le HRPP. Aua foi, e le talafeagai le anavatau mo le manulauti sa latou faaaogaina, ae o lea faatoa maua e le FAST le anavatau ma le manulauti e talafeagai tonu lava ma atinae faafatuaiga mo tagata Samoa ma ona lava tofi mai le atunuu o le ma le Atua o le foafoaga. Ioe, manaia, manaia le faamanatu mai pei o le tulaga lea. O le eseesega tele lena, e pei o le o a latou anavatau ia. Ia a manatu la i ai i le atinae la lea ma le mea lea, lea ua savali tonu lava i ai le FAST i le faatinoina o la latou anavatau lea. O le tulei lea i luga o le manuia lautele mo so o se Samoa lava o i Samoa. Lea na alalaga nei o le a o atu loa le vaega lea taofi ia le aumaiga o galuega faavaitaimi. Ia e pei la ona o latou masalomia ai le anau o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le atinaega o laufanua o le atunuu. Lea na tupu ai foi la le tala lena e pei o le fafine faikala foi lea faatupu. Ia, e pei ona ou molimauina agasala foi ia e fitu e tautala mai ai Solomona, e tiga ai le finagalo o lo tatou Atua. Ae sili ai lava le maoae ma le le lelei i luma o le silafaga a le Atua, o le na te faatupu le vevesi ma le maseiga i le va uso. Lea la e fai lava e le vaega lea. Na o latou fatu ai le tala lena e tulai atu loa i taofi galuega faavaitaimi. A o fea la o i ai? O lea lava e faagasolosolo. Taumafai foi le Palemia ma le Kapeneta ina ia toe, aua o Ausetalia ia o lea e sau lava ma lelei le sootaga lena. A o Niu Sila la ua agai i ai le, ia, le togafitiga, ia ona o le, o le taofia o Niu Sila ona o le faamai na pepesi. A o i ina, o lea ua aumai, ua amata ona sau container o fua o faaeleeleaga a le atunuu i fafo. Ioe. E pei la o le eseesega lena. O atinae tetele e pei ona taumafai ai, ia lea na faasolo ai le latou campaign, tatalaga o auala. Ia ae o loo molimauina auala foi sa talai muamua. Tele tupe na ia ua toe le maumau uma na tupe i le le lelei ona faatino o galuega. A o lea e tau sinioa ma taulagi mai, e tautala galuega, tautala galuega. Ioe. A o lea e fetagisi a latou faipule e le soo le vai. Tagata ia na move atu i Sogi e ave agai i isi, ona e le i oo i ai le uila. Fea la le soo o le uila o lo o fai mai ai? O le matua le aoga. O le gautā, ioe, a le tagata ua loto faafefeteina, tagata ua mitamita, saili ona viiga i galuega sa fai. Ona galo ai lea, e le o ia o se sifi po o se kupu o se atunuu. O ia o le tavini a tagata, o le auauna a tagata o le atunuu. Faafeiloai atu ia Spidey Water Tumoe, o lo o faapea foi ia faafeiloai atu ia Savilio Savilio, Kimora Ann T Faumuina Peterson, talofa, malo le soifua. Faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Faapea foi ia Nolina Solo, Sauione Leapai, ia, malo lava, faafetai i lo outou faafeiloai mai ma saunoaga foi e pei ona lagolago mai ai i le tatou polokalame. O tulaga na e a manatu i ai, e faanoanoa tele i ai le loto, ona o nei tagata ua alalaga mai lava i lo latou, ua misia le paoa. Lea la ua amata ai ona toe lalaga mai uiga ia, e faaseseina ai le faafofoga a le atunuu ina ia mafai lava ona toe tulai mai. Ia, e le toe tau faamatalaina ma faailoaina ia Samoa le tele o le faaletonu e ono oo i ai lo tatou atunuu pe ana leai le suiga lea ua i ai nei. O le tulaga foi lena e ao ai lava la ona tutuaai, aua o lea e taulagi mai e le itu lea, o latou itumalo uma lava itumalo ia na faiaina mai ai o latou sui, ma o latou upu vale ai i le faamasinoga ma latou ma iuga o faamasinoga. E tatau lava ona silasila ma mafaufau totoa, o le a le mea e mafua ai ona tutupu mea. Upu lava o le pese a le Ekalesia EFKS, e le tutupu fua mea faapea. E tele lava ma anoanoai, e le gata o muagagana, o alagaupu i gagana eseese, aoaoga a le Tusi Paia, e fetaui uma i a latou mea ia e fai. Ae aisea lava ua le mafai ai lava ona faafilemuina o latou loto maaa ma le loto aasa la i ai. Ioe. Aisea lava ua le mafai ai? Leaga ua suamalie le uu o le paoa. Ua suamalie le lole a le palagi. Alii Leaupepe, o le a sau tofa atu ia? Suamalie mea na mogomogo atu. Ia. Afai lava o lena e afaina eleele o lo outou afioaga, ae o a na ituaiga upu faapena? Ia, tele le suafa e se faauta i ai i le faaletonu o lau gagana lea e te tautala mai ai. E ala foi ona ou gagana atu ma ou leotele atu, leaga e le ni tala faalogo ia e faalogo, lea e tautala atu ai. Ioe. Ia ma le isi mea, aua ne i galo ia te oe, o le ea na aumai e le Atua tatou te tafili saunoa. E faafetai lava mo le faaali mai o lou vaivai ma le le aoaoina lelei o oe, Alii Leaupepe. Se i tulou lava le suafa. e faaaloalo tele i suafa mamalu o afioaga. Ia, a o lau susuga Evalu Frost, ia o lena. Ia, o tulaga na na aoaoina lelei ai oe e lou tama, ia, ona pau lava. E tatau lava ona mataala lelei le tatou atunuu ina ne i toe ofi mai tagata ia i le taitaiga o le tatou atunuu. Ioe. Ona feoloolo lea o muamua i lona lua. Leaga o le omai lena o le a toe mai e le o se ita mo le, a o le ita i tagata ia ua tulai mai nei e fai ma taitai o le atunuu i le taimi lenei. Ia, tou vaavaai foi o le se tatou pese ia i lenei taimi. Se mai la le faafofoga o le tatou pese. O le fautuaga e avatu mo uloi mata. E le na o se toatasi a o tatou uma lava. O lo o tatou i lalo pea lava i faaosoosoga. A o lo o faavae le tamalo i le Atua. A o lo o faavae Samoa i le Atua. Ua soo atoa Samoa i falesa. Tatalo nai faifeau ia mamao ma ni puapuaga. Ae tali mai e outou i le pule i le ola. Ua e faatoi lalo le talalelei a le Atua. Talu le mamao ese ma le ola faaleagaga. Aua e te mape atu tupu o ni pefea. Talanoa i se faifeau po o ou matua. Aua le faia e oe ma Satani le faaiuga. E faaupe ai oe e Satani i se maafala. Ataloa Satani ae ai e loi ou mata. E inosia tele se tagata o ti faapena. E iloa ai e tagata oe e te faavalevalea. E faia foi ma le tomumu lou oti e lou aiga. A ua alumia ai ma le pusa apa soifua. E sili atu i le tagata faalogo ae le faia. E sili atu i le tagata faalogo ae le faia. Taumafai e ola matatalo i le Atua. E maua mai ai laveai i puapuaga. Aua le tuufaua lou ola i faaosoosoga. O Satani e sau e fasioti oe ae le faaola. Tauvalea atu ai ma aiga i nā faiga le alofa. Tauvalea atu ai ma Samoa i nā faiga le alofa. Ia, o lena sa outou faafofoga mai i le siufofoga matagofie o le Afioga foi ia Tolumaanave Misi Lukisua. Ia, o isi foi a ia vaega e tatou te maua ai fautuaga foi agai i le polokiki o lo o i ai le tatou atunuu, faatuga a faipese. Toe faafeiloai atu i le paia o le atunuu, faatasi mai ma mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le afiafi. Malo faafetai mo outou finagalo e pei ona faaalia, faafeiloai mai, ia, ae tainane foi o lo outou taimi ua tatou mafuta ai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou. O lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 8, matau atu, ia, toe 33 minute o lo o tatou mafuta ai i lenei taimi ona tatou taumamae foi lea. Faafeiloai atu i le uso ia John Sagato. Malo le soifua manuia John. Ua loaloa foi aso o tatou valavala. Ae malo le soifua. E i ai le manatu o lo o manuia foi fuafuaga o lo o feagai ma lau Afioga. Ia, ae faafetai i le Atua o lena e maualuga pea le aoina o le masina. O lo o mafuta mai pea ia le Afioga ia Muliau. Ia, aua le afaina fua ia outou finagalo. Tuu ai pea ia le au lagolago a sia foi vaega e mea sili lava na ona tatou malamalama atu ma o tatou matamata ma maimoa i lo latou vaivai, ia, ae aua le maumauina i ai outou finagalo. Faafetai le lagolago mai. Jerry Vini, Tai i Nifi, Tupu Muliau, Talofa Faapaia Foleni, John Leslie o lo o mafuta mai pea, ia, Susuga ia Penetito Mika, ia malo faafetai. Ua silafia e le Atua, se i tuutuu ane ia, faafetai. Lea o le a afatia Samoa i faamai matautia, o le a faaitiitia le tamaoaiga, etc. Ua faatuina e le Atua se taitai e agavaa mo faafitauli, ia o upu a le atunuu e iloa le tautai mataala i taimi o puapuaga, a ia tatou iloa lelei o le tele o mea leaga ma faafitauli feagai ma le faigamalo fou. O le malosi foi lena o le power o lo o omia e le Palemia. O le solar power e charge i le vevela o le la, a o le power lea i le Palemia e charge i faafitauli ia e malosi tele ai ia malo. Manaia ia o le filosofia lea ua e faamanatu mai a tupu. Ioe, e atili ai ona loto tetele, aua e a tatou manatu i ai i le suiga e le Atua o mea, fuainumera, 40, 7 masina, 40 o le tulai mai e le HRPP, e le o se taimi laitiiti. a o le 7 masina talu ona faatulai mai ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o i ina e ataata mai ai, e leai o le Atua na suia mea ia. Pe a o tatou fua faale-mafaufau i ai, ioe. O mea uma lava foi ia, ua saunia e le Atua e tapena ai loto o lana fanau ua ia filifilia e tulai mai e, e faapena uma lava le afio mai o le Alo o le Atua. Na silafia lelei e le Atua, e le filemu, e le faigofie ia le galuega faaola a lona Alo. Lea ua tatou maua le tala ma ua tatou faamaonia. E le faatusatusaina la i ai ia mea foi a le tatou lalolagi nei. Ae ao ona o tatou mafaufau ma manatunatu i mea tutupu. E fua i ai mea o lo o tutupu i le tatou soifuaga nei. Leaga la ua tatou mautinoa, e faigata tele 40 years ma le 7 masina, e faigata tele ona fetuutuunai, 40 tausaga versus 7 masina. Wow. O se fagatuaga le tutusa. Ioe. Manatua ai upu o le pese foi lele, o le matematika e feliuai, toese, e le tutusa, e iu lava i le le tutusa. E le mafai. Ae mafai mea uma faapea i le finagalo i ai o le Atua. Aisea? Ua silafia lelei e le Atua upu na saunoa i le Aki Apekopo e faigata ona faauo le gaoi ma le le gaoi. Kominisi ma le le kominisi. Moni lelei le saunoaga a le Aki Apekopo. Tulaga la na, a tatou manatu i ai, e le faigofie le taimi lenei. Lau pe ova ma le 3 tausaga o le nofoaiga lenei o faitioina lava. Aisea? Leaga ua toatele au mea ae e atamamai e tapena mea faalelelei o le soifuaga nei. E ofoofogia le tulai mai o le pisaa. Lea e alalaga ai tagata ua leva ona o tatou manino mai loa i ai. Solitulafono le latou alalaga mai ma latou faigatusi e fai. Ae a iloilo ane i a latou lesitala, ua leva ona expire. Ua leva ona le toe faaaogaina e le lalolagi. E leai lava se eseesega ma le ma lou tago e vili le numera foi lele ae tautala mai le palagi lena i totonu po o le King Samoa. O le numera sa e viliina ua le toe faaaogaina e le lalolagi nei. Ioe. Faapena uma lava la le mea lea na tupu i le PSA. Ua leva ona mou. A o ai lea ua toe fafagua i luga? O le tagata lava lea na mafua ai ona mou. O mea la na e le o malamalama i ai tagata ia. Na uma loa ona o latou faaosoa e ave le solo tetee i o ia i si toeaina o Tupua a o tulai mai foi Tupua i lena vaitaimi. Uma loa, ua suia le faigamalo a Tupua, ua tulai mai le HRPP i lona Palemia muamua, ua nofo loa ma talepe. Sau lava, sau lava, sau lava seia oo lava ina tuvaelua ai, tanumai loa i lalo. Le a la le mea lea ua toe tupu nei? E fai atu le le tusa ai o galuega a CEOs ia ma, ma o latou tofiga, ae fai mai ua soona tutuli, e aunoa ma ni mafuaaga. Toe lalaga loa i luga le mea lea na faapulou. Ae laga ai foi i luga, sole, e na mo sua mai foi ia uiga o tagata nei. Lea la e tonu ma atamai le faaiuga a le Tamaitai Palemia i le mea lea. O tusi ia na avatu ia te ia, e ese le malae lea. E leai se eseesega ma le, ma le, ma le joke foi lena. O le oti o le toeaina na avatu i Samoa. E lua pusa na avatu ai le oti. Ia, feoso ai tagata fekagisi sese, a o lea na muamua atu le pusa sese. E ese le mea la e i ai i totonu e le i taunuu atu le pusa la e avatu ai le toeaina. Ese le pusa lea e fekagisi ai le PSA. Ioe. Ua le mafaufau ane a, ua leva lava ona le toe feagai latou ma le amanaiaina i totonu o faalapotopotoga a le Malo. Aisea? Le faatinoina ala o le Tulafono, e lesitala aloaia ai, faaauauina le totogiina o latou lafoga ma le latou lesitala. Ioe. Ia lea ua toe pisapisa mai. O le isi la mea malie lea e tupu mai i le taimi lenei, o le taimi muamua lenei ua ta faalogo ai o ave se faamanuiaga a le taitai o le au kilikiki lea i le lotu tamaiti a le fanau i le tausaga lenei i Samoa. E gata ai ana tautalaga foi e masani ai i le faamanuiaga o le tausaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. A o le lotu tamaiti la, tailo ne i te i ua ou le maua i se isi taimi. A o le taimi muamua lenei. O le a le uiga o lena faamanuiaga? Campaign. A o le malie ia. Fai mai so o se taimi lava e alu atu ai lana asiasiga, po o nuu i tua po o Savaii, e talotalo mai lava tamaiti. Talofa Papa Stui. Oi solo. E tapepe. E talofa e. O le a le mea ua amanaia faafuasei ai tamaiti i lenei taimi? Ae na maliliu nei tamaiti i le misela fai mai o le le avatua, ae la e nonofo tafatafa o le falemai. Ai auai tafiola e. E faigata tele ona faatusatusa uiga o le o le manu lea o le kolokotaila. Ioe. E tele lava manu fai togafiti faapena o lo o i e tatou te faatusa i ai lana susuga lea. Tulou suafa taua o aiga. Ioe. Ae ana le amatamea foi lava le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i nai a latou faamanuiaga lea i luga o le Facebook. Omai faatasi ai le Minisita ma lana Minisita Lagolago, fai mai se la faamanuiaga, ia uma. Ia ua ta te i loa ua vaai atu ua le i le blue corner ua lala mai ai foi le... O le campaign le mea lena. E lafi mai tua o faamanuiaga mo nai fanau. Ae matautia le siusiu lena e ta mai tua. Ioe. Uma ona faaaoga faifeau. Uma ona faaaoga tinā ma tamaitai o le atunuu. A lea ua oo i nai alualu toto. Se faauka ai se le toee o le tagata. Ae na anu pipisi nei ina ua alu le solo, alu, ua toli le vi a nai tamaiti ina ua fano i le misela. Oi Tafiola e. Ua ou manatua ai upu o le pese ua galo ia te au le aufaipese a le afioaga Faleasiu sa i le 2AP i aso ia. E faapea upu o le tali, Satani e maimau na togafiti e te faufau. O upu na. Lou tauvalea ua e eeli lou tuugamau. E ese le manaia o nā upu. Aufaipese ua galo ia te au le igoa o le aufaipese. Ia, a o le aufaipese mai le afioaga o Faleasiu i ona po ua mavae. Ioe. Ia, e i ai le manatu o tatou polokalame lena o le saafi a le faioa i lenei afiafi. O lo o talitali pea le taimi e taunuu mai ai a tatou tala mai lo tatou atunuu. Ia, ae a faapea foi e leai, ia ona o lo o feagai nei ia lo tatou atunuu ma le long weekend, Ia, manatua foi o le tatou atunuu e i ai lona aso malolo i le taimi o le lotu tamaiti. Ia, masalo o pisi ai le tamaitai fai news, ia po o alu foi i si ona aiga e fai lotu tamaiti i ai. Ia, lea la ua taunuu mai, ia, ae o le a ta atu le tatou pese lea, ia, a maea, ia ona tatou faalogologo loa lea ma se i outou faafofoga ia i tala mai lo tatou atunuu. Se mai le faafofoga i le pese lea. O manumanuga i lenei olaga, ona ua tumu i le lotoleaga. Lou faifai upu i ou uso a tagata, aemaise ai lou tafaaleaga. Le auupega lena a Satani, ua faatumulia uma ai le lalolagi. Ua e tauaso ai le mea moni, ae toso atu ai oe i se oli. Te mataataata, te lotoleaga, se talofa, se ina vaivaiga, leai lava ma se faaeaina, fai pe te mafaia mea ia o te faia. Se taumafaiga ua faamanuiaina, ua i ai foi ma le lotoleagaina. Lou faifaipona ma lou aamu, ae o le vili lena o lou musumusu atu, ae o le olaga fia atinae, e matagofie le galulue faatasi. Pulupululima ma le fegalegaleai, a ia usia uma i le fealofani. Te mataataata, se te lotoleaga, se talofa, se ina vaivaiga, leai lava ma se faaeaina, fai pe te mafaia mea ia o te faia. Loto tiga ma le loto fua, ua aafia uma i le lotoleaga. Ua le aoga ai lenei olaga, pe a maua ai o soo se tagata, e faia mea uma ma le mataua, losilosi vale ma le faualuga, o se uai ai o nā mea uma, e le iu lelei lava o sana taumafaiga. Te mataataata, te lotoleaga, se talofa, se ina vaivaiga, leai lava ma se faaeaina, fai pe te mafaia mea ia o te faia. Se ou soe ina o maia, se i o. Faatalofa atu, a ua tamua mai Samoa i lenei foi itulā. O foliga vaaia nei o mea tutupu i lo tatou atunuu ma e le fua tasi i le nuu po o se aiga, le tupu ai o feeseeseaiga, pei foi ona faaauau ai pea lenei faaletonu i le afioaga lea o Faleu-uta ma Nonouta. Ae o se toe tuliloaina o le mataupu lenei, ua faitau masina talu ona faatea ai le aiga o Faapito ma ona alo mai le nuu, talu o tuuaia i le faatūala i le nuu, ae teena e Faapito ma ona alo ma latou molitu ai le nuu i leoleo. Ua oo atu le mataupu i le faamasinoga, ma faia i ai suesuega a leoleo ma taofia ane ai ni alii o le nuu o tuuaia i le taumafai e susunu maota o lea aiga ma tauai maa e pei ona molimau le tuaoi, ae o le tinā o le aiga iā Atalelei. Peitai, o le toe laga ai o le mataupu lava lenei, ona ua uma ona avatu i ai le poloaiga a le Faamasinoga Maualuga mai le Afioga i le Faamasino Sili, Chief Justice Perese i tagata o faasaga i ai le tagi, e taofi loa ona toe uia le fanua o i ai maota o lea aiga. Ae e le o usitaia e pei ona talatala e le tinā iā Atalelei i se faatalanoaga matamua i le aso. O le poloaiga e aofia ai le faasa ona uia ma faalavelavea e le itu tetee ma i latou o lagolagoa maota ma oloa o le faleoloa o le itutagi. Ua mafai ona auala atu ai le itutagi i o latou fale ma oloa o le faleoloa e aunoa ma le faalavelavea o le itu tetee. Ma ua faasaina foi le itu tetee ona toe faia se isi laasaga e faalavelavea ai le o atu a le itutagi i o latou fale ma meatotino e aofia ai le faleoloa. Ma ua faasa ai foi ma le itu tetee ona toe uia maota ma meatotino e i ai le faleoloa o le itutagi. E ui o le poloaiga i luga na afua ona o maota o le aiga o Atalelei, lea sa tausi ai lona tamā, ae ua oo foi sauaga i le isi o latou fale sa fau i le fanua o le aiga o lona toalua i le nuu lava lea. Ko le aso 28 matou ai tua. O ai o? Matou o au o lou toalua ma ou toagi toalua ma lau fanau tama mautua matou o. Ae na tou o ea, la ua la tou o e nonofo pe na tou o ae. Na matou o e tapena ma taulia le ua omai le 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 poloaiga faamasino sili. Aua ne i toe fai ifo se tala a se nuu pe toe solia e le nuu ma fanua. Ua uma ona ave tusi a le nuu le poloaiga faamasino sili. 27 le matou faamasinoga, 28 ai loa matou o i le aso Lua. Ae o se faatepa lea o oe i le isi foi faaletonu lea ua tupu i le fale o lo o fau i le fanua o le aiga o le toalua o Atalelei. Matou o lea i tua le ma fale, ua ese le fale o le matou aiga, fale o ma ke nofo ai, a o le fale le aiga o lou toalua o le ma fale fou, e le faapea na nofo ia le ma fale fou tua uma fai. Ia o ma mea ifo lea i luma ona leai o nisi, o au lea ou te nofo e vaai lou tama ua matua. O le faanoanoaga o mea faapenei e pei ona matau atu, ona ua aafia atu ai foi ma mea o lo o tau atinae ai lo la aiga i le fanua o le aiga o lona toalua. Ui a maki atuga i ma fale le i uka. Fale apa fou a tele ma le faasee. Ua faaleaga uma e oo i palaka o le matou fale, le matou mukuka o talepe ma kala, e oo i lou togalaau toto, e oo i matou tuaoi niukuma na kasei ai i luga tagata ma tuu. O atagia e leai se filemu na maua o le mataupu lenei ina ua oo atu i tua, e ui o se poloaiga mai le faamasinoga. Fale apa fou a maua ma lou toalua na fai mai e le aiga o lou toalua i fafo, ae toso ai ma le faasee. O le faaleotele atu o le toe ō o le aiga lenei i le ofisa o leoleo, na mapuna ane ai ma foliga vaaia o le tinā iā Atalelei ma lana tali atu i tuuaiga o lona lē ava. Ia o le alu o lou toalua ona o le va o le matai i le matai. Ae te na fai mai e ua sa ua faasa matou toe savalia le auala. Fai atu la lou toalua ua lelei la se ma toe o la i le ofisa o leoleo. Na faaitetele le mataupu lenei e pei ona faamatala e le tinā iā Atalelei le isi laasaga o lena aso. Faamolemole, o le ie lea ou te sule le siofu ai. Fai mai le vai e fai, e fai le sa le nuu ae fai mai lou ofu pupuu. Ese lou le mafaufau. A na i ai ia ia kenge le aualuma ma ua saisai oe. Sa le nofoai lava le aiga lenei ina ua latou maua le faatanaga mai le Faamasinoga Maualuga, aemaise o le poloaiga na avatu i le itu tetee ua faasa ai ona toe uia i nisi fale ma mea totino a le aiga. Ke valaau atu lou tamaititi e tamoe mai sao e avatu ia telefoni fai mai, Ea, e tau meaga leoleo. Ia matou omai loa i tai matou o ave le matou tagi i le ofisa o leoleo. Ia a vaai lea i tusi o le aso na, ae aso 29, ae apia ifo i luga, ola ni faamatalaga la e fai. Avatu foi lava le iloa tautala fai mai o tagata le aiga na ua tatau ta tipi uma ulu. Ae o foliga vaaia lea na i ai le taimi lata mai na asia ai e le aiga lenei o latou fale i Faleuuta. O le masina atu lea na tea, na o ai lea lou tuaga matua i tua ma lona toalua, ua e asi le matou fale. Ae o ifo, o ifo fai mai ua tasi le iuga le nuu atu ua tapu Manono ma matou. Taua le tina ia Atalelei, o le alu lava i lalo ma usitaia o le Tulafono e maua ai le filemu i se loto ua tiga. O lou tuaga faamalamalama i loa le order lea, o le poloaiga e faamasino sili le mea lea, o ia na malamalama ai loa, ia fai mai loa faamolemole o latou la e sese, miga o latou la e sese, a tusi tua o latou lo solitulafono, ia a o lea ua tate'i le pule i. E ui ina o foliga vaaia ia lea ua i ai nei o latou falenofo ina ua tuufua. E leai se isi e le o i ai na matou atu a faamama uma a matou fale, ia ae vaai la i totonu o matou fale vaku ai a le iloa tautala ua faigaelo ai tagata i totonu. Ia ua faaaoga i lavalava o solo taele, aua ua le o ola se paipa leaga la ua motu motu uma paipa o na lea na osofai ai, papa uma ai paipa. Ua toe oo atu foi i leoleo le mataupu lava lenei ma e tuliloaina pea e Auatamua. O Atamua nā mai Samoa i lenei itulā, manuia toega o lenei foi aso. Ia, atonu o lena ua maua lelei mai i la outou faafofogaaga, ia, ia tulaga matautia foi e pei ona lipotia mai i tala mai lo tatou atunuu e pei ona gapatia ma faatautaia mai e le Afioga foi ia Leilua Ame Tanielu. Ia, o le vaaiga i ai o mea na tutupu i lalo o le faiga palota. Ae o uiga ia e pei e atagia mai ai le leai o se tofa ma se auafa mau faatamalii faatulatoa moni o i ai afioaga. A o le mea sili ona faanoanoa ai, ona o isi ia malaefono faitauina o lo tatou atunuu pe a faataotooto upu o taeao o le talalelei. O isi ia afioaga o lo o laualuga ma faatietialuga pe a pisa tulatoa ia latou lauga e fai. Ma manatua ai pea taeao faitauina o le atunuu. E le gata o taeao o le povalea o le atunuu, e i ai foi mea aoga na tutupu mai ai, e sili ona mitamita loto ina ua faaaogaina ma amanaia e le aganuu a Samoa taeao o le talalelei na suluia ai e ave malolosi o le talalelei ia Iesu Keriso ma le finagalo o le Atua ma tino mai ai upu o lo o laulauvivilu ai foi tulatoa o le atunuu. O taeao na na fao ai le vaa o mala ae fuli le vaa o manu. O fea o toe maua ai se tonu ma se sao o ia upu? A o lea ua tatou faalogologo atu i tulaga e pei ona pisa mai ai tala i mea na tutupu i taeao o le talalelei. Ia, o finagalo o Barbara Rodney o lo o faapea mai, Alii soifuaina, e te ta atu lava e see ma pa ae fai lava e le mafai ona toilalo se tagata faamaualuga ae le mafaufau i le aitalafu i le latou taimi. Talofa e, ia laga e na o le ta lava ma pa, alofa atu. Ia lena, lea e atagia mai foi i i, e ta ma pa, e pei ona aumai e tamaitai ia Barbara. Ia, o la outou faafofogaaga lena i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i lenei taimi. O le mea pito sili lava ona taua, ona e le o i ai se soifua o maumau ai. Ae o Tulafono ia ma tu ia ma aga a lo tatou atunuu, ua le tatau lava ona toe tupu i nei ona po. Ioe. Aua o ai a fai ma latou meatotino a tagata? A o le mea pito sili ona faanoanoa ai, ona o mea na fafatu uma e le isi faipule lea ua to'i lalo i le faiga filifiliga a le itumalo o le Aiga i le Tai. O le faipule o le HRPP. O le matua taaalo leaga lava o tagata. Ae afaina ai mea ua leva ona tapena, mea na faatino i le afu liligi ma le afu pau, o le sosia ma le tamaoaiga na tagi ai i tatalo lenei aiga i le Atua, ina ia alofagia a latou taumafaiga. Lea ua tulai mai, ia ua faatamaia e le loto ua nauta. Ia pei lava la o tatou polokalame i lenei aso. Ia ae ia o tatou mafaufau loloto i ai Samoa, aua le faiga filifiliga o lo o olioli mai. Leaga o le mea lava lea o lo o laualuga i manatu o le au lea, le au taaalo lea, ina ia toe faaletonu, faatonutonu ia mea na faaletonu i si a latou taaloga lea na uma atu nei, lea na maua ai lo latou toilalo i le aso 9 o Aperila. Tau la ona toe... Ia, mea ia e faatonu ai la latou, ia o le tau faaleaga lava. Lea foi lava la e aumai i le iuga o le talosaga a le Faamasinoga i le Fofoga Fetalai, se i faateletelegese laitiiti lava le faiga o le palota se i tau foafoa alamea tulaga e le tusa ma le Tulafono lea na maua i Faamasinoga talu ai. Ia lea foi e alalaga mai, ia se iloga e uma ona tufa le latou tai 200 ma ona tupu afe lea i itumalo. E vaai, ua nonofo lava ma fatu tala e foliga mai o ni mea moni ina ia faaleaga ai ma suia ai loto o tagata. Le agasala lena o lo o tautala ai lava le Tusi Paia. O le na te faatupuina maseiga i le va o tagata. E le o toe popole i ai. Leaga o lea ua toe fia foi lava e uu le mea lena o le paoa. E uu atu lava la ua namuleaga, ua namosua, ia la e fiafia uu. E fai atu lava ua tetele aitalafu a le atunuu. A ua le toe, o tagata ua le malasia, ua fiafia i le faatino o le tuuinanau. Ia, ua leai lava toe manatu i le Tusi Paia lea e lalafi mai ai i tua. Ia, uga lena o le tatou polokalame i lenei po. Ia, tatou mafaufau loloto Samoa. Leaga e mafai lava ona fuli le, i le faiga palota lea e loma nei. Ae ao lava ona o tatou tilotilo totoa, aua ne i faalataina i tatou e upu faapea na o folafolaga e, nei, o lea e amata i si mea laitiiti. Ina ne i sese le faitau, o le miliona lea na folafola, e avatu tufa, tai fia sefulu afe a le matai, fia afe a le faletua, fia afe a le tausi. A o le a le tupe o le a faasoa e le aumaga ma le aualuma? E leai, e le o lena. Manino lava folafolaga, o le tupe e avatu e fai ai polokalame ma atinae e pule i ai itumalo. Ia ma sina faasiliga e i ai, o le tupe lena e toe foi. E toe maua mai ai foi le isi miliona. Ia, ia ao lava ona manatua lelei ma taofi mau ia mea sa fai ma upu sa fai i le taimi ua mavae. Ia ae o le a toe maua foi se isi faaopoopoga a le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa i se taeao muamua. Ia, ta atu le tatou pese lea, foi mai, ia ona avatu lea o sa matou tala faaiu mo le tatou mafutaga i lenei po. Fiafia faatasi pea ma oe i lenei olaga. E manatua ai oe i ou foliga ataata, laumata fiafia, amio tausaafia. O lata mafutaga ua ou le iloaina lava le mafuaaga ua ala ai o lenei mala. Se mea a faigata o lou nei fiafia, ae ui ina liua pei o le vai o Sina. Fali mai a fuga o sou manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Fali mai a fuga o sou manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Fetu e o le lagi, figota o le sami, se i tau mai a se tasi, po o fea ea lau hani. Po oe o lau pele ea, o lau mana mea e toatasi, lenei ua mou atu, e aunoa ma se tali. Sau ia oe lautia, o lea sa o filifilia, e moni ai le upu tusia, pupula le gata ae fasia. E ui ina o lagona, lagona ina le mafatia, ae tuu pea ia, fuga i lou faitalia. Fali mai a fuga o sou manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Tofa soifua lau pele lou au, moomooga ua le taulau. Ua motusia talu le tuina nau, fia faatasi e faavavau. Tofa soifua lau pele lou au, moomooga ua le taulau. Ua motusia talu le tuina nau, fia faatasi e faavavau. O le ua toe 26 minute ona tale o le itula e 9. E le manatu ia, o le a poa i nei le tatou po Samoa. E le itiiti le agaga faafetai ona o le tatou alaalafaga foi ma i lo outou faatasi ma le mafuta mai, ia lagolago aua lenei polokalame ia ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ae faamaluina foi outou finagalo, ia pe a o le a foi sa outou faafofogaaga, ia ua le tau i lenei aso ona ua aa foi se upu a le auauna po ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia e faaoloolomaau i le loto faamaualalo ina ia fale ia i le fale o le Atua lo outou finagalo, ia e magalo ai ma soloesea ai se aleu o la outou auauna. Ia ae tatalo pea ina ia maua pea lo tatou soifua ma so matou ola, ia tatou te mafuta ai pea i taimi o i luma, ia pe a finagalo i ai le Atua. Ae ou te le i tuua le nofoa o faasalalauga, ia ma fai se malologa a lenei fale ualesi, ia a o lenei laolao, ia e fia faaaogaina e momoli tele atu ai alofaaga ma faamanuiaga a le siufofoga o le taeao fou ma lana saofaiga mai e mau tofi ia, seia oo mai i o matou tagata vaivai. Faamanuia atu ai i le aso sa paepae o le fanau, ia, i fanau uma ma alo uma o le atunuu, e le gata o Samoa, o Amerika Samoa, Niu Sila, Ausetalia ma Amerika nei, ia, i le olioli atu i le faamanatuina o lo outou aso sa taua, ia, po o le aso faapitoa mo outou le fanau. Agalelei le Atua, ia faamanatu i outou loto, ia, ia outou tauloto, ia sa aoaoina i le tele o aso na tapenapena mai ai lo outou faamoemoe. Manuia tele le aso sa o tamaiti, le aso sa o le fanau. I ai foi le agalelei o le Atua ia te outou matua, ia e tapena ai, ia i le atoatoa, ia ma tatala o tatou loto, aoaoina ai i tatou se lesona a o tautatala mai ma molimau mai a tatou fanau, ia i le alofa o le Atua, ia ma tala i le alofa ma le maliu o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso ma lona lana faiga taulaga mo i tatou. Maua uma i tatou se loto tamaiti ma se aso sa paepae fiafia ma le manuia, ia manuia tele ai le faamoemoe o le fanau i lenei tausaga. A o lenei po, ia, liliu mai i lenei itu, ia, o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, le susuga i le aoao, o le faatonu o lenei auaunaga o lo o tai le soa ma la outou auauna o soifuaina. Faasoifua ia Samoa, soifua ma ia manuia le po. Ooh.